fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 18, tuiga 2024 kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 98 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon inibulagan ni mga kurman, bombot siya Blanco Hover sa mga nagapanguna dalakuan kag mga mainit karon nga mga palita lokal. Konsihal Romel Duron liwat nga gintawag nga agi si Konsihal Sedfrey Cabaluna matapos ang mainit sini nga pag diskusyonan na naman sa sesyon. Sa pihak nga bahin biyahisan nga sa kayang pandagat sa Iloilo nagbalik na. Sa iban pang mga talupangdan nga mga balita, pila ka mga ginikanan hindi makita ang produktibo ang ilang mga kabataan sa pag-suspend sa klase sa piyak sa pag-implementar sa flexible learning. Sa iban pa nga mga balita, National Grid Corporation of the Philippines wala nagtambong sa committee hearing sa sangguniang panlalawigan may kantanan sa mataas ng electricity rate sa electric cooperative. Samtang dolito pa, hindi dapat paggamiton sa mga politiko sa kaugalingon sini nga interes. Negosyo, isa sa mga ginalantaang gulo sa pagtiro sa biktima sa panwasang Saraga. Kag paglapta sang peke nga kwarta sa uton ginatutukan karon sa kapulisan. Ini kasunod nga ginaristar isa iya ka babaye ang taga Mindanao ni pero dito kunos may Metro Manila nagatiner nakuhaan sang piki nga kwartao mga negosyante nga biktima nagapati nga may sindikato sa likod sini. Muni madalakuan mga balita issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imong atulunan kag daw ka makahibalukon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-17 sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 98 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, si Vice President Sara Duterte humarap sa pagdinig dyan sa lupon sa Kamara pero tumangging itong manumpa sa harap ng panel. Ang mambabatas naman mula sa Maynila binatikos ang umano'y pambabastos ni Vice President Sara Duterte sa Appropriations Committee.
Retired Supreme Court Justice Antonio Carpio nanawagan na ng panibagong arbitration case laban sa China. Inihayag na dapat na rin tanggapin ang alok ng Estados Unidos na pag-escort sa resupply mission sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa ulat panahon naman, flood alert na nanatili sa ilang bahagi ng Luzon. Bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng bagyong Ferdy, Hiner at ng epekto ng habagat dito sa Pilipinas pumalo na sa 20. Bilang naman ng mga nawawala nasa 14 pa rin ayon sa record ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, sina Alingis at Chilago binalaan ni Senator Tolentino na pwede daw kasuhan ng continuing offense at makulong doon sa Sulu o Tawi-Tawi. Sa balitang palakasan, Alas Pilipinas dumating na sa Italia para naman sa 2 linggong training camp na kanilang gagawin. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinatikos ngayon dyan sa Kamara de Representantes ni Manila Congressman Rolando Valeriano ang umano'y pambabastos ni Vice President Sara Duterte sa House Committee on Appropriations. Sa naging privilege speech ni Congressman Valeriano sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, inisa-isa ng kongresista ang mga sirkumstansya sa naging asal daw ni Vice President Sara Duterte sa naging pagdinig ng panukalang pondo para sa Office of the Vice President para sa 2025. Dahilan na tinapyasan ng naturang lupon ang malaking pondo ng nasabing tanggapan. Sinabi ni Valeriano na ang pagtanggi ni Vice President Sara Duterte na sagutin ang mga katanungan tungkol sa kanyang panukalang budget at ang questionable umano na paggasto sa mga nagdaang budget ng Office of the Vice President na sinisita ng Commission on Audit ang siyang mga dahilan kung bakit nagsasagawa sila ng pagdinig, partikular na ang komite na kanilang ginagawa ngayon ang pagdinig kaugnay pa rin sa mahigit 3 linggo mula noong unang budget hearing ng Office of the Vice President. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa rin daw nagsusumiti ang Vice Presidente o sino mang opisyal mula sa Office of the Vice President ng solidong dokumento o mga detalye na magpapatunay doon sa mga sinasabi nilang kanilang presentation. Anya, kung totoo na may mga beneficiaries, imposible raw na hindi mabalitaan ang sino mang district congressman sa Metro Manila, lalo pat tinatayang 2 milyon na mga benepisaryo ang nakinabang umano sa loob ng 2.5 taon at ang halaga ng pondo ay halos 4 na bilyong piso para sa 2022, 2023 at 2024. Umaasa si Valeriano na maliliwanagan at mabibigyan ng tamang impormasyon ng resource persons mula sa Commission on Audit ang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region at ang mismong Office of the Vice President hinggil naman sa mga kaduda-duda umano na paggastos ng pondo ng ating bayan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Rolando Valeriano. Ang pagtanggi ni Vice President Sara Duterte na sagutin ang mga tanong tungkol sa kanyang panukalang budget at ang questionable niyang paggastos sa mga nagdaang OBP budget na sinita ng Commission ng Audit ang mga dahilan kung bakit tayo narito ngayon. She expressly rejected any questions about the OBP budget even before those questions were put forward. Her claim of leaving it to the House to do what it thinks is right, just a palusot, a smoke screen, a cover, because she does not want to provide proof for the numbers she stated in her PowerPoint presentation. Bahagyan ng mga pahayag ni Congressman Rolando Valeriano kaugnay pa rin sa pagdinig ng Kamara dyan sa pondo ng Office of the Vice President. Kaugnay niyan, narito naman ang naging katugunan nitong si Vice President Sara Duterte sa kanyang panimulang salita sa pagharap niya dyan sa Kongreso. In relation to this, may I just say that I take notice of the opening speeches and nasabi doon, there is a determination of misfeasance, nonfeasance, and malfeasance. And those are cases that should
properly be taken in the courts of law. What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privileged speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028. It is clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance. Instead, it is solely aimed at discrediting my name and my office to prevent future political contests. Bahagyan ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte, pero marami naman ang nakapuna sa hindi nito panunumpa doon sa pagsisimula ng naturang pagdinig, bagay na umani ng samot-saring reaksyon. Hindi kasi tumayo ang Vice Presidente upang panumpaan ang kanyang mga magiging testimonya sa pagharap niya sa naturang lupon. Kakaiba naman ito kumpara doon sa iba pang mga dumalo na sadyang nanumpa para sa kanilang magiging testimonya sa kabuuan ng naturang pagdinig. Narito pa ang mga karagdagang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. A letter to the Office of the Vice President. You attached a copy of the rules Okay. in aid of legislation. Yes po. Yes, sir. Nakalagay po doon na witnesses lang po ang ino-oath. Sabi niyo po ngayon sa amin, resource persons kami. Ang ano po, considered as resource person po. Ang ano po? Kayo po. Kaya nga po. Yes po. Lahat po ino-oath po. Yes. Apo. Nakalagay po sa rules ninyo, witnesses. Nakalagay po dito ngayon sa table, resource persons. Lahat po considered as resource person and witness. Lahat po naman kayo, lahat resource person pa eh. Wala pa naman po tayong tinatawag na, lahat po considered as resource person pa lang po. Right. Opo. Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons? Ma'am, ano lang po yun eh. Yung term lang po yun eh. Pero considered as resource person din po kayo eh. Yes, sir. Opo. Resource persons nga po Kayo nakalagay witness dito. din po at saka resource person po. Hindi niyo po sinabi na witness ako. Sinabi niyo po dito ngayon, resource persons. Ang nakalagay po sa rules ninyo, witness. Comsec, ano po yung pinadala po ninyo? Yun pong... Bahagyan mga kabombo ng sagutan sa pagitan ni na Vice President Sara Duterte at nitong si Congressman Joel Chua ng lungsod ng Maynila. Sa opening statement nga mga kabombo nitong si Congressman Joel Chua ang tumatayong chairperson sa isinagawang Good Government and Public Accountability hearing dyan sa House of Representatives ngayong araw, sinabi nito na ang Kongreso ay hindi lang nagtatapos sa pagbusisi. Dapat rin, anya, ay malaman ng Kongreso kung paano ipinapatupad ang appropriations law para naman masiguro na maayos ang paggastos ng pondo. Ayon pa kay Chua, habang ang ehekutibo ay naghahanda para sa budget, sila naman ang panig ng Kongreso ang siyang babalangkas ng budget na nakapaloob yung mga batas na kinakailangan. Dagdag pa ng kongresista na karapatan na malaman ng taong bayan kung paano nagagastos ang pera at kung nakakarating ba talaga ito doon sa mga nangangailangan ng serbisyong pinopondohan. Dapat ring panagutin umano ang mga ahensya sa pondong kanilang ginagastos ng walang sapat na papeles. Pinaalala din ng mambabatas na may 4 na parte ng budget process. Una, ang preparasyon. Pangalawa ay ang legislation. Pangatlo, ang execution. At panghuli ay accountability. Narito ang bahagi pa ng mga pahayag ni Congressman Joel Chua. May 4 na parte sa budget process. Number 1, preparation. Number 2, legislation. Number 3, execution. And number 4, accountability. Karapatan ng Kongreso humingi ng paliwanag mula sa mga ahensya ng ehekutibo ukol sa kanilang pinansyal na desisyon kabilang na sa pag-withhold
delay ng release ng pondo. Dapat panagutin ang mga ahensya sa pondong kanilang ginagastos. Kabilang na dito ang pagsisiyasat kung saan inaalam sa taong bayan mismo kung ang mga programang nilagak ng pondo ay naipatupad. Bahagi yan ang mga pahayag ni Congressman Joel Chuang, tumatayong chairperson ng naturang lupon na dumidinig sa mga usapin tungkol sa pondo ng naturang tanggapan ng Vice Presidente. Samantala, iginit naman ng abogadong nagnotaryo sa counter affidavit ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa kasong human trafficking na biktima siya sa nangyari. Ito ay matapos ngang gisain ng mga senador ang abogado sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado nitong araw ng Martes para magpaliwanag sa counter affidavit na kanyang ninotaryo noong Agosto 14 nang hindi humaharap si Go. Taliwas naman sa kanyang naging pahayag sa naunang mga pagdinig na personal niyang nakita ang dating alkalde. Noong Agosto nga nang napaulat na nakatakas na ng Pilipinas si Go, kaya't lumabas na kaduda-dudang naipanotaryo nito ang kanyang counter affidavit kahit na wala na siya sa bansa mula pa noong buwan ng Hulyo. Sa naturangang pagdinig, nagmatigas din si Attorney Galicia at iginiit ang kanyang karapatan laban sa self-incrimination nang makailang beses na pinagbigyan ng mga senador ang abogado para ipaliwanag ang kanyang panig. Matapos ngang umamin na si Alice Go na noon pang unang linggo ng Hulyo niya nilagdaan ang kanyang counter affidavit. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Attorney Elmer Galicia sa pagtatanong ng mga senado. Narinig niyo po yung sinabi ni alias Alice, narinig niyo po yung sinabi ni Kath, ni Miss G, at ni Cheryl. Siguro marapat lamang, Attorney Galicia, na marinig po namin kayo sa pagkakataong ito. Attorney Galicia, briefly please, if you can address the question of Senator Joel. Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po. Attorney, please don't take the track of guwo-huaping. Ang mas mabuti po ay sagutin nyo ng makatotohanan yung mga tanong namin. Please, return to the question of Senator Joel. Again, Your Honor, I'm invoking my right against self-incrimination because that will tend to incriminate again. Samantala, sinabi naman ni Senator Sherwin Gatchalian na nagsinungaling si Attorney Galicia kaya't dapat anya itong panagutin. Sa natura ding pagdinig, tinukoy nga ni dating Mayor Alice Go ang abogadong naghanda ng draft ng kanyang counter affidavit na si Attorney Ray Anco ng Gana Atienza Avisado Law Firm. Dito ay pinaliwanag naman ni Attorney Ko na ipinadala nila ang dokumento sa sekretary ni Go na si Catherine Salazar noong Agosto 14 nang hindi alam kung nasaan ang dating alkalde. Ipinaalam din sa kanila na tumangging makipagkita ng personal si Go sa kanila dahil umano sa banta sa kanyang buhay, kaya't nakipag-ugnayan na lamang umano sila sa pamamagitan ng cellphone. Samantala, isinalaysay naman ng aide ni Go na si Salazar na inatasan siyang iimprinta ang draft na ipinadala ng law firm sa pamamagitan ng messaging application at inattach na lamang ang signature o signature page na nasa brown envelope na kinuha niya mula sa bahay ni Go doon sa Bamban sa lalawigan ng Tarlac. Nanawagan naman si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ng panibagong arbitration case laban sa bansang China. Ito ay dahil na rin sa tuloy-tuloy na pagpupumilit ng higanteng bansa na angkinin ang maritime features sa West Philippine Sea. Kahit na mayroon ng inilabas na ruling ang Permanent Court of Arbitration noong 2016 na pumapabor sa panig ng Pilipinas at nagbabasura sa 9-line claim ng China. Ayon pa kay Carpio, sa ilalim ng pangalawang arbitration case ay maaaring humingi ang Pilipinas ng compensation sa mga danyos na iniwan ng sunod-sunod na ramming at dangerous maneuvers ng China. Ginagawa ito ng mga sasakyang pandagat ng China palaban sa mga barko ng Pilipinas. Maaari din umano na pipigil ang mga yan sa susunod pang agresyon ng China sa West Philippine Sea. Paliwanag ni Carpio, kapag mayroon ng naihain na arbitration case, hindi na dapat pa na pinapalala
ng China at Pilipinas ang sitwasyon sa naturang bahagi ng karagatan. Ngunit kung itutuloy ng China na gawin ang mga mapanganib na maniobra, pagbangga sa mga barko at maraming iba pa, tiyakan niyang magiging mahigpit ang tribunal sa China. Paubos na niya ang mga pagpipilian ng ating bansa kung ipagpapatuloy lamang ng Pilipinas ang stratehiya sa West Philippine Sea ay posibleng maubos lamang ang mga barko ng ating bansa dahil sa tuloy-tuloy na pagbangga ng Chinese vessel sa mga ito. Naniniwala rin si Carpio na kung mayroong panibagong arbitration ruling na papabor sa Pilipinas ay tiyak nang mababaon sa claim ng China dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay maaaring kinatatakutan nga ng China. Taong 2013, noong inihain ng administrasyon ng dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III ang unang arbitration case laban sa sunod-sunod na agresibong aksyon ng China sa dyan sa West Philippine Sea. Lumalabas ang naturang resulta pagkalipas pa ng ilang taon at 2016 nga na isinapubliko ang 2016 arbitral ruling. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Antonio Carpio. The Philippines should file another arbitration case against China for damaging our Coast Guard vessels to recover damages. And the rule is once the arbitral case is filed, the parties should not aggravate the dispute. Because if the Chinese continue to ram our vessels, that will be disrespect to the tribunal, and the tribunal will be hard on China. That's exactly what happened in the 2013 arbitration. While the arbitration was going on, China built the artificial islands, and so the tribunal actually castigated China for aggravating the dispute during the proceedings. So we should use that avenue to deter China. But I think we should reconsider. We should ask allies to help us because it's so lopsided. China is the largest Coast Guard fleet in the world, the largest Navy fleet in the world. And if we continue this way, we will run out of vessels. They'll all be... Bahagi pa yan mga kabombo ng mga pahayag ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Samantala, inihayag naman ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na dapat nang tanggapin ng gobyerno ng Pilipinas ang alok ng Amerika na pag-escort sa resupply mission ng ating bansa sa disputed waters sa gitna na rin ng tumataas na presensya ng Chinese vessels sa West Philippine Sea. Ayon pa sa dating maestrado, dapat na magkaroon ng joint patrol ang Pilipinas sa Amerika. Ginawa nga ni Carpio ang pahayag ilang araw matapos na i-pull out na ng Pilipinas ang BRP Teresa Magbanua na nagbantay sa Escuda Shoal sa loob ng 5 buwan. Ang mga resupply missions kasi sa Escuda Shoal ay hindi naging matagumpay dahil sa pagharang ng mga barko ng China. Una na ngang umanis ang naturang PCG vessel at bumalik na sa home port nito sa Palawan dahil sa masamang panahon, kakapusan ng supply at health condition na rin ng mga lulang Coast Guard personnel, kung saan 3 dito ang na-diagnose ng dehydration dahil kapos sa maiinom na malinis na tubig, kung saan umaasa na lamang sila sa pinakuluang tubig mula sa air conditioning unit ng barko at tubig ulan at 3 linggong lugaw na lamang ang kinakain. Una na nga rin ipinaliwanag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na nagsimulang maging limitado ang supply ng mga Coast Guard personnel ng BRP Teresa Magbanua dahil sa pagharang yan ng mga Chinese vessel na mas naging agresibo pa nitong buwan ng Agosto, kung saan nga direktang pinunterya ang BRP Teresa at intentional din na binangga ng 3 beses na nagdulot pa ng pinsala sa barko. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagang naging pahayag ni dating Justice Antonio Carpio. We should use that avenue to deter China, but I think we should reconsider. We should ask allies to help us because it's so lopsided. China is the largest Coast Guard fleet in the world, the largest Navy fleet in the world. And if we continue this way, we will run out of vessels. They'll all be rammed.
Payag po yan ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Bombo Weather Update. Patuloy na binabantayan ang mga sama ng panahon sa paligid ng ating bansa at ang pinaka-latest nga mga kabombo, itong bagyong Helen na kung saan ay namataan yan sa layong 1,060 kilometro sa silangan na hilagang silangan ng extreme northern Luzon na bagamat walang direktang epekto sa ating bansa, yung trough ng naturang sama ng panahon ay umaabot naman sa ilan pang parte ng ating bansa. May lakas ito ng hangin ngayon na 85 kilometers per hour at may gustiness na 105 kilometers per hour at inaasahan mga kabombo na yan ay kikilos pa rin ng northwestward direction sa bilis na 25 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, walang nakataas na tropical cyclone wind signals sa alinmang parte ng ating bansa, ngunit uulanin, bunsod na rin ang pinaigting na habagat at ang trough ng naturang bagyo. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakawala ng tubig sa 3 malalaking dam sa Luzon. Mula nang binuksan ang mga ito bilang paghanda sa mabibigat na pag-ulang dulot na rin ng bagyong Hiner at ng habagat. Batay nga sa datos ng Hydrology Division ng Department of Science and Technology, nananatiling bukas ang 30 sentimetro ng opening ng isang gate ng Ambuklaw Dam. Ito ay ibinaba mula sa dating 2 gate na may opening na 1 metro. Sa May Binga Dam naman, nananatili ring bukas ang isang gate, ngunit ibinaba na ang opening nito mula sa dating 50 centimeters kahapon patungo sa 30 centimeters. Sa Magat Dam, bukas pa rin ang 2 nitong gate na may 3 metrong opening. Maliban naman sa 3 nabanggit na dam, malapit na rin na umabot pa sa normal high water level ang level ng tubig sa May Ipo Dam. Sa kasalukuyan ay mayroon itong 11.34 meters na tubig habang ang normal high water level nito ay nasa 101.10 meters. Para sa atin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ganap na ang 22 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagan report mula sa ating mga kasamahan. Itong si Alice Go, Go Huaping at itong si Sheila Go ay binalaan ng mga senador na posibleng makulong doon sa bahagi ng Tawi-Tawi o kaya Sulu kung nagpatuloy na magmamatigas na magsabi ng katotohanan. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo J.C. Galvez. Binalaan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino si dismissed Bambantarlac Mayor Alice Go at Sheila Leal Go na huwag maging kampante sa komportabling detention facility sa Metro Manila. Itong babala ni Tolentino kina Alice at Sheila sa patuloy nilang pag-iit na sumakay sila sa yate at mga barko para makapuslit ng bansa at matakasan ng mga law enforcement agencies. Ayon kay Tolentino, isang abogado, maaring kasuhan ng pamahalaan ng mga Go ng continuing offense sa alinmang korte na may jurisdiction sa mga lugar na kanilang dinaanan palabas ng Pilipinas patungo sa Indonesia kung saan sila naaresto. Sa pagdinig ng Senado sa mga illegal na aktibidad na iniugnay sa GOS, inusisa ng Senador si Department of Justice Prosecutor Sir Joseph Gatdula sa posibilidad ng kasuhan ng 2 ng continuing offense. Would you agree with me that such case can be considered as a continuing offense? Okay, if it is a continuing offense, the nature of a continuing offense is that where it was initiated, where it started, where it continued, and where it was, where it ended. Yun yung continuing offense. So, ibig ko sabihin ganito. Kung tama yung sinasabi nila na dito dumaan, sumakay sa yate, sumakay sa barko, palipat-lipat, in any of the jurisdictions where they passed, any court can assume jurisdiction. And Yes, for that matter, the violation took place in any place as part of that escape route. Is that correct? Yes, Your Honor. Okay. Sa puntong ito, tinanong na ni Tolentino si Go kung nais nitong makulong sa Tawi-Tawi, kung saan anya may hirapan ng mga abogado nito na bumisita sa naturang detention facilities sa lugar. Nakiusap ang suspendidong alkalde na huwag siyang ikulong sa mga nabanggit na lugar na may detention facility. Dahil dito, hinimok na ni Tolentino si Go na magsabi na ng buong katotohanan sa pagdinig
habang nagbabala sa mga GO na huwag maging kampante sa mga detention facility dito sa National Capital Region. Opo, Sen. Yung pa rin yung sagot nyo na hindi kayo sa eroplano, sa barko kayo sumakay. Opo, Sen. Ayun. Sa barko po talaga kami sumakay. So payag kayong makulong ma-detain sa detention facilities, ma-file na ng kaso sa Regional Trial Court ng Sulu or Tawi-Tawi. Malayo na yun dito. Barko po yung sinakyan po Hindi, naman. payag kayong doon ma-detain sa Sulu. Mahirapan na yung abogado mong pumunta ron. Okay lang sa'yo yun? Wag naman po sana. Ay kaya nga, kaya gusto namin magsabi ka na ng totoo eh. Ano ba talaga yung sinakyan? Kasi makakatulong din sa inyo yon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Wanna know what makes Enhypen performances so explosive? Dunkin' Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na Bavarian pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, pumalo na sa 20 ang bilang ng mga nasawing individual sa pananalasa ng mga nagdaang bagyong Ferdy at Hiner sa Pilipinas. Batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong araw ng Miyerkules, ang 9 na napaulat na nasawi ay mula sa Mimaropa, 4 mula sa Western Visayas at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, habang 2 naman ang naitala sa Zamboanga Peninsula at 1 mula sa Central Visayas. Subalit nilinaw naman ng ahensya na isinasailalim pa sa validation ang mga napaulat na nasawi ng nagdaang mga bagyo. Maliban dito, may 14 ding katao ang napaulat na nawawala ang kasalukuyan pa ring pinaghahanap, habang 11 katao naman ang nasugatan sa epekto ng mga kalamidad. Sa ngayon, ayon sa ahensya, kabuang mahigit 500,000 katao o mahigit 150,000 pamilya ang apektado ng masamang panahon mula sa Cagayan Valley, sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Suc-Sargent, Caraga, Bangsamoro at maging sa Cordillera. May mahigit 16,000 na pamilya naman ang inilikas na patungo sa mga evacuation centers, habang may mahigit 8,000 pamilya naman ang lumikas pansamantala sa ibang mga lugar. Bilang tugon naman, nagpamahagi na ang pamahalaan ng kabuang mahigit 15 million pesos na halaga ng relief assistance para yan sa mga sinalanta ng kalamidad. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinakakasuhan na ni Senator Cynthia Villar ang mga may-ari ng 3 barkong sumadsad at lumubog dyan sa karagatang sakop ng lalawigan ng Bataan nung kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Karina at Habagat. Ginawa nga ng senador ang naturang pahayag kasabay na rin ang pagdinig na isinagawa ng Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change ukol sa oil spill na naging dulot ng paglubog ng MV Terra Nova. Ayon nga kay Senator Villar, nagdulot ng malawakang danyos o pinsala sa ekonomiya at kapaligiran ang paglubog at pagsadsad ng 3 mga barko, habang naging banta rin ang mga ito sa marine ecosystem at biodiversity at kabuhayan naman ng mga mangingisda. Git pa ng senadora, libu-libong mangingisda rin ang naapektuhan sa naturang oil spill na dulot ng tumagas na langis mula sa MT Terra Nova, at nararapat lamang na mapanagot ang may-ari ng mga barko na nagkaroon ng aberya na sa naturang panahon, kasama ng 2 iba pa na mga barko rin na MV Merola 1 at ang MT Jason Bradley. Mga barkong kinailangan din na bantayan ng Philippine Coast Guard dahil sa pangambang tumagas din ang mga kargang langis ng naturang mga sasakyang pandagat. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Cynthia Villar. DNR should file yung damage to the environment, di ba?
Ang Coast Guard is admin case. Yung mga illegal na known na for oil theft, lumalakad, hindi nyo pa-filean yan, pababayaan nyo yan. Sasabihin nyo pa na pag gusto nilang umalis sa port, pwede silang umalis sa port. Ano yung file nyo dyan sa dalawang illegal? Ibig mong sabihin, kinakasuhan na sila sa oil theft, tapos wala silang permit, pinababayaan nyo pa rin silang lumalaot. Di ba, ano na sila? Watch list na sila. Ha? Hindi naman ako naniniwala na makakasuhan ka sa oil theft na walang basis yun. Pababayaan nyo silang lumakad, wala kayo ipa-file na case sa kanila. Lakad sila ng lakad, illegal sila. Sagot, Coast Guard, that's your responsibility. Or Marina ba yun o kayo? Ma'am, as to the Hindi, kasi gusto ko lang malaman kung kanino ang responsibility para later on, tatanungin ko kung ano nangyari. Diba? I want to pinpoint the responsibility. Bahagi yan ang pagtatanong ni Senator Cynthia Villar sa mga opisyal ng Philippine Coast Guard at ang mga may-ari ng barko na lumubog sa karagatang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Samantala, tinanong din ni Villar ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya na dumalo sa naturang pagdinig tulad ng Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority o Marina at ang Department of Environment and Natural Resources. Yan ay ukol sa kasong kakaharapin ng mga may-ari ng 3 barko. Ayon sa mga kinatawan, ay maaari na sa loob ng 2 linggo hanggang 1 buwan ay maisampa na ang kaukulang kaso laban sa mga ship owners. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Senator Cynthia Villar. Kasi gusto ko lang malaman kung sino mag-file kasi sasabihin mo sa akin, Marina, sasabihin mo isa, Coast Guard, di sa bandang huli, walang magfa-file kasi nagturo-turuan na kayo. Madam Chair, if I may again, for clarification lang po, operating without permit is definitely Marina, but leaving the port without PCG clearance is PCG. So yung kanyang leaving put lang po a delineation between us. Thank you, Madam Chair. Ayun, malinaw yun. Para walang turuan, hindi ba? So yung leaving the port, Coast Guard yun. Yung operating without permit at hindi nagpalit ng ownership, kayo yun. And DNR, yung damage to the environment. Yung damage sa fishing industry. Sino magfo-file nun? BIFAR? Nasaan ang BIFAR? Madam Chair, we will be, after po na ma-retrieve na po yung we will conduct the assessment. Then Assessment? Doon sa mga marine protected. Parang katakot-takot na binigay ng gobyerno dyan sa mga fishermen na yan. Tapos ikaw mag-a-assess ka pa. Sa environment po. Hindi kita inaano sa environment yung damage sa mga fishermen. Ang tinatanong ko sa iyo, hindi ka magpa-file ng case in behalf of the fishermen. Bahagi pa yan ang pagtatanong ni Senator Cynthia Villar sa mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Noong huling linggo mga kabombo, nang sunod-sunod na naiulat ng Philippine Coast Guard ang pagsadsad at paglubog ng 3 barko sa karagatang sakop nga ng lalawigan ng Bataan. Pinangangambahan noon ng mga otoridad na magdulot ito ng pinakamalaking oil spill sa bansa. Ang tatagas na langis kasi ay mula sa MT Terranova dahil naman sa karga nitong 1.4 na milyong litro ng langis. Habang ang 2 pang barko ay naglalaman din ng libu-libong litro ng langis na maaaring tumagas kapag ito ay hindi naagapan. Tiniyak naman ng National Maritime Council na makakapasok pa rin sa Sabina Shoal ang barko ng Pilipinas na ipapalit sa may BRP Teresa Magbanwa. Ayon kay National Maritime Council spokesperson Vice Admiral Alexander Lopez, bagamat maraming mga barko ng China na nakapaligid sa naturang maritime feature, kakayanin pa rin pumasok dito ang barkong ipapalit ng ating bansa. Kung maalala na una na kasing umalis ang BRP Teresa Magbanwa mula rito bago pa man naglayag ang ipapalit na barko, daan upang pangambahan ng ilan na baka tuluyang maukupo na ng China ang naturang bahura. Pero ayon naman kay Lopez, malaki ang Sabina Shoal at marami itong nagsisilbing lagusan o papasukan. Ito ay katumbas ng pinagsama-samang area ng Manila City, Navotas, Caloocan at Malabon City.
Paliwanag pa ng opisyal, ang Sabina ay hindi katulad ng Scarborough Shoal na iisa lamang ang akmang lagusan na siyang palaging hinaharang ng China para hindi makapasok ang mga barko ng bansa. Narito, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Vice Admiral Lopez. We did not lose anything. No, it should be very clear. Not even Scarborough Shoal. We did not lose Scarborough Shoal. Kahit na control nila. What we lost in Scarborough Shoal is a temporary control. And in Skoda, the control and losing the Skoda is also not true. Sabi nga ni Presidente, not even a square inch of our territory will be abandoned. Even by the force of a very powerful nation. Because of the geographical features ng Skoda, it's very hard to lose control. Marami tayong papusukan, marami rin tayong pwedeng lagusan. Napakalaki noon. It's Manila, Navotas, Caloocan, ganun siya kalaki. Yan po ang pagpapaliwanag ni National Maritime Council spokesperson Alexander Lopez. Sa kasalukuyan, tumanggi muna ang National Maritime Council na pangalanan ang barkong naglalayag ngayon at papalapit sa palilip. Ito po yung barko na papalit doon sa BRP Teresa Magbanwa. Gayunpaman, tiniyak naman ni retired Vice Admiral Lopez na mayroon itong sapat na kakayahan, teknolohiya at kapasidad upang bantayan ang naturang bahura. Magbibigay din ito ng proteksyon sa mga Coast Guard personnel at mga mangingisda na magagawi sa naturang show. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Iniimbestigahan na ng Pasay City Police Office ang nangyaring bomb threat sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs at yan ay naitala nitong nakalipas na araw, 17 ng Setyembre. Batay nga sa inisyal na investigasyon, ilang empleyado mula sa Department of Foreign Affairs Consulate Office sa Ontario, Canada, Sydney, Australia at Hong Kong ang nakatanggap umano ng email na nagsasabing mayroong pampasabog sa loob ng departamento. Bagaman walang tinukoy na partikular na opisina, inalerto ng mga ito ang Department of Foreign Affairs Head Office dyan sa may Rojas Boulevard, Pasay City. Ayon kay Pasay City Police Director Police Colonel Samuel Bonita, agad na nagtungo ang mga security forces dyan sa Department of Foreign Affairs Headquarters upang magsagawa ng extensive search sa bawat opisina. Gayunman, wala niyang nahanap na anumang pampasabog o anumang explosive device kahit gumamit na ang mga ito ng K9 units at tumulong na rin ang mga miyembro ng Special Weapon and Tactics at Explosive Ordnance Disposal. Sa kasalukuyan, nananatili naman ang mahigpit na seguridad sa naturang opisina kasunod ng nangyaring pagbabanta habang tinutunto na rin ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng sinasabing responsable sa pagpapakalat ng nasabing impormasyon. Samantala sa iba pang balita, bahagyang bumaba naman ang presyo ng manok sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila. Umaabot sa 215 pesos hanggang 225 pesos ang presyohan sa kada kilo ng manok sa whole dress at choice cuts. May kamahalan pa rin ang presyo ng karneng baboy na sinasabing apektado ng African swine fever, kung saan 300 pesos ang kada kilo ng kasim, habang nasa 340 pesos naman ang kada kilo ng liempo. Habang nananatiling mataas pa rin ang presyo ng kada kilo ng karne ng baka na nasa 450 pesos ang kada kilo. Sa isda naman, wala pa rin pagbabago ang presyo ng galunggong na nasa 180 pesos hanggang 200 pesos ang kada kilo, depende po yan sa laki. Gayon din ang bangus na naglalaro sa 160 pesos hanggang 220 pesos ang kada kilo, depende rin yan sa laki. Habang ang tilapia ay nasa 120 pesos ang kada kilo. Samantala sa presyo naman po ng ilang mga gulay, nananatiling mahal ang presyo ng siling labuyo na nasa 380 pesos ang kada kilo. Sa bawang naman, nasa 150 pesos ang kada kilo. Sa sibuyas ay nasa 120 pesos ang kada kilo. Gayon din sa ampalaya na nasa 130 pesos ang kada kilo, habang ang carrots naman ay nasa 100 pesos ang kada kilo. Nananatili din pong mura ang presyo naman sa kamatis na nasa 80 pesos ang kada kilo. Gayon din ang repolyo at pechay bagyo na kapwa nasa 60 pesos ang kada kilo.
Sa mga karagdagang balita, iginiit ni Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. na hindi dapat maging rason ang hindi nabayarang payment ng mga miyembro para naman sa pagkaitan sila ng mga benepisyong nararapat. Ayon nga kay Ledesma, ang mga missed payment o yung mga hindi nabayarang hulog ay maaari namang isettle kahit na pagkatapos magamit ng mga miyembro yung kanilang benepisyo. Ang mahalagaan niya ay mabigyan ang bawat miyembro ng sapat at agarang healthcare service at mapakinabangan ang benepisyong laan ng state health insurer. Ginawa nga ni Ledesma ang naturang pahayag bilang paalala na rin sa mga miyembro at mga accredited health facilities kasabay na rin ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga pasyente dahil naman sa iba't ibang uri ng sakit tulad ng leptospirosis, dengue at maraming iba pa. Git parang opisyal, ito ay isang garantiya na nakapaloob yan sa Universal Healthcare Law na kailangang sundin ng lahat, lalo na ng mga ospital, kaugnay pa rin sa pagtugon dito sa sari-saring nagiging talamak o kaya naman ay laganap na klase ng sakit sa panahon ng tag-ulan kung saan ay kabi-kabila yung mga sanhi ng naturang karamdaman, lalo na yung nanggagaling sa mga lamok at iba pang mga insekto. Samantala, kuha muna tayo ng report mula dyan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment. Maglulunsad ang ahensya po ng job fair sa susunod na buwan para yan sa mga displaced POGO workers. Kaugnay niyan, may kabuang detalye si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Department of Labor and Employment National Capital Region na may nakaabang na job fair para sa mga Filipino workers na maapektuhan sa pagsasara ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ayon sa ahensya, magsasagawa sila ng job fair sa October 10 sa isang mall sa Parañaque. At pupwedeyaan niya mag-apply dito ang displaced POGO workers kahit na hindi sila residente ng naturang lugar. Ilan sa mga trabahong nakaabang ay ang tupad, livelihood program at iba pa. Meron tayong the famous tupad and also our livelihood projects, pwede silang mag-avail din doon. At magkakaroon din po tayo by I think by October special na jobs fair para po sa kanila sa mga maapektuhan po nitong pagsara ng ating mga POGOs o IGLs. Ito ay matapos makapagtala ang DOLE na nasa higit 19,000 individual ang mawawala ng trabaho dahil sa pagsasara ng POGO. Ayon pa sa naturang ahensya, nasa 48 internet gaming licenses na ang nakapagsumite ng listahan ng kanilang mga empleyado na mawawala ng trabaho. Matatandaan na tuluyan ng ipinagbawal ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang operasyon ng POGO sa bansa na inanunsyo niya noong kanyang ikatatlong SONA. At hanggang ngayon ay mainit pa rin itong talakayan sa Senado at Kamara dahil sa pagkakaugnay ng Chinese national at dismissed Bambantarlac Mayor na si Guo Huaping o Alice Guo at ilang hinihinalang malalaking personalidad sa gobyerno na sangkot sa naturang illegal na operasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports. Ito muna mga kabombo, para sa mga fans ng Alas Pilipinas, dumating na po sa Italia ang ating kupunan para sa kanilang 2 linggo na training camp. Ito ay bago pa man ang kanilang tuluyang pagsabak sa 2025 Men's Volleyball World Championship. Ayon sa Philippine National Volleyball Federation ay haharapin ng Alas Pilipinas ang ilan doon sa mga Italian volleyball squad bilang bahagi ng kanilang training camp. Ayon nga kay head coach Anglino Frigoni ay haharapin ng mga pambato ng ating bansa, mga second level team sa Italia. Hindi anya maaaring harapin ang best team dahil na rin nasa kompetisyon ang mga ito. Kampante naman si Frigoni na magiging malaking tulong para sa Alas Pilipinas ang training camp doon sa Italia upang mapalakas pa ng naturang mga players ang kanilang kakayahan bago pa man ang pagsabak sa championship.
Ang Alas Men's ay nasa ilalim ng Pool A. Yan ay kahanay ng mga bansang Iran, maging ng Egypt at iba pang mga bansa na malalakas din, at yan ay kaugnay doon sa kampanya para sa World Championship. At tinaasahan mga kabombo ang mas magandang laban o maigting na laban ng ating pong kupunan kontra naman sa malalakas na bansa hinggil sa kompetisyon na ating sinasalihan. Samantala, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan, mga kabombo, sa iba't ibang dako ng ating bansa. Yung mga produktong agrikultura kaya maapektuhan. Alamin natin dyan ang sitwasyon sa Hilagan Luzon, kaugnay ng mga tinututukan nating development. Dahil agrikultura o yung produktong agrikultura ay napakahalaga, ganito ang lagay ng panahon, dapat updated mga kabombo. Alamin natin ang impormasyon mula dyan sa Bombo Radio Kawayan. Nag-stop buying ang ilang mga private traders sa lungsod na Kawayan dahil sa dami ng napinsalang pananim sa pananalasa ng bagyong Henera. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Ricardo Alonzo, ang City Agriculturist ng Kawayan City, sinabi niya na umabot sa 30 bahagdan ang napinsala sa sektor ng agrikultura sa lungsod ng Kawayan. 3 beses itong mas malaki kung ikukumpara sa pinsalang iniwan ng nagdaang bagyong Enteng na nasa 10 bahagdan na may kabuang halaga ng mahigit 15 million pesos. Dahil sa pananalasa ng bagyong Henera ay napilitan ang ilang mga magsasaka na anihin na lamang ang kanilang pananim na palay at ibenta sa napakamurang halaga. Noong nakarang araw ay umabot na umano sa 13 pesos ang presyo ng palay na may mababang kalidad, habang naglalaro naman sa 15 to 16 pesos ang presyo ng magandang kalidad na palay. Bagsak presyo rin ang mais na nagkakahalaga lamang ng 8 piso kada kilo. Maliban sa lungsod ng Kawayan ay tumigil din muna pansamantala sa pagbili ng palay at mais ang ilang mga traders sa ibang mga bayan sa lalawigan ng Isabela. Tiniyak naman niya na mayroong matatanggap na assistance ang mga apektadong magsasaka mula sa Department of Agriculture. Sa ngayon ay kasalukuyan ng nakikipag-ugnayan ang mga agricultural extension workers sa mga barangay upang makuha ang pangalan ng mga naapektuhang magsasaka at maisumite sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Yung kanila pong mga palay at maisan na na-damage po ng bagyong Enteng ay mas lalo pong sinira po ulit, dinagdagan ng sira nitong bagyong Henera po. At yung medyo nakayukulang ay ngayon ay tuloy yung pinadapa nga po ng bagyong Henera. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang oversupply ng tamban ay patuloy at naitatala daw dyan sa bahagi ng Iloilo. Tunilada naman ng isda ay ibinibenta na lang ng bagsak presyo. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Tiba-tiba ang mga residente sa bayan ng Concepcion ni Iloilo dahil sa pagdagsa ng Indian Oil Sardines o tamban tuloy. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Remia Apari, Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, sinabi nito na nagkaroon ng oversupply ng tamban tuloy kung saan makikita ang mga patay na tamban tuloy sa pantalan sa nasabing bayan. Ayon kay Apari, nagkakaroon ng oversupply ng nasabing mga isda tuwing buwan ng Mayo hanggang Setyembre. Anya, ang pangunahing dahilan ng pagdami ng tamban tuloy ay ang southwest monsoon o habagat kung saan nagaganap ang concentration ng pagkain ng mga isda na naging dahilan ng pagdoble ng bilang ng mga ito. Dahil sa oversupply, napipilitan ang mga mangisda na ibenta na lang ito sa murang halaga sa 50 hanggang 100 piso bawat banyera. Sinabi ni Apari na mayroong post-harvest support facilities sa mga fish ports, ngunit hindi na makaya ang sobrang dami ng mga isda.
healthy ang environment because ang presence ng isda. Ang management of the oversupply siguro ang medyo may gap, may challenge pa for LGU, for BFAR, kung paano ma-sustain, ma-manage, ma-preserve. May proposal na ako dyan. I discuss it sa central office. We'll be conducting feasibility study, put a processing plant and other post-harvest strategies during the DAGSA event. Si Direktor Rimia Apari para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagan pang balita sa lalawigan, ang Dole Region 7 na ipamahagi na ang nasa mahigit 2.7 billion pesos na halaga ng tulong para yan sa mga benepisyaryo ng Tupad Program. Kaugnay niyan, makibalita pa tayo sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Umabot na sa mahigit 2.7 billion pesos na halaga ng tulong ang naipamahagi ng Department of Labor and Employment sa Central Visayas mula nang maupo sa pwesto si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inihayag ni Dole 7 OIC Assistant Regional Director Emmanuel Ferrar na batay sa kanilang datos nasa 593,000 individual ang natulungan simula noong Hulyo taong 2022 hanggang sa Agosto at 30 ng kasalukuyang taon. Bukod dito, inihayag ni Ferrar na sa Single Entry Approach o SENA mula Hulyo 2022 hanggang sa Agosto at 30 ng kasalukuyang taon, natulungan ang nasa mahigit 6,500 na individual na umabot sa 293 million pesos na halaga. Sa kanilang Dole Integrated Livelihood Program naman, nabigyan ng tulong pangkabuhayan ang 4,809 individual at 681 na magulang o guardian ng mga child laborers na nagkakahalaga ng 78.2 million pesos as of August 30. Samantala, ibinunyag pa ni Ferrer na tinitingnan ngayon ng ahensya ang mga paraan kung paano palakasin ang kakayahan ng mga manggagawa sa Central Visayas. Anya, nilalayon nitong palakasin ng mga human resources at makamit ang disente at sustainableng trabaho sa bansa na pakinabangan ang produktibidad ng mga manggagawa. Around 593,000 since July 2022 during the presidency of our President Bongbong Marcos Jr. Until August 30, we were able to cater around 593,000 plus. That amounts to 2,771,000,000 pesos po. And of course, we know the SENA, the Single Entry Approach. As of from July 2022 until August 30, 2024, we were able to cater around 6,500 plus. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagpapahalaga daw sa panitikan o literature sa panig ng kasalukuyang henerasyon dapat lalo pang pagtuunan ng atensyon ayon yan sa pag-aaral ng mga eksperto. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Dapat lalo umanong bigyan ng atensyon ang hilig at pagpapahalaga ng mga kabataan sa pagbabasa at sa literatura sa kasalukuyang henerasyon. Sa datos nga ng 2022 Program for International Student Assessment Tests, nasa rank 76 o nasa bottom 10 mula 81 na mga bansa ang Pilipinas pagdating sa reading comprehension, mathematics at science at minimal improvement lang umano ang ipinakita ng mga kabataang Pinoy. Ayon naman sa ulat ng World Bank, ang learning poverty ng bansa ay nasa 91% na ang ibig sabihin, 9 sa 10 mag-aaral na nasa edad 10 ay nahihirapan o hindi pa nakakabasa. Hindi naman nawawala ng pag-asa ang mga experts, mga guro at mga manunulat na babalik ang hilig at pagmamahal ng kabataan sa literatura. Sa panayam ng Star FM Manila sa ilan sa mga dumalo sa Manila International Book Fair ngayong taon, marami sa mga ito ang may payo sa mga kapwa kabataan na tangkilikin pa rin ang iba't ibang uri ng panitikan kahit talamak na ang paggamit ng publiko sa teknolohiya.
At first, ma-overwhelm tayo dun sa mga gusto nating subukang basahin. Pero eventually, as we read, unti-unti nating matututunan kung paano internalize yung mga binabasa natin. Malawak ang ating kamalayan sa ating mga kapaligiran. Nakakadagdag siya sa inyo ng mga information na hindi nyo nakikita regularly sa pagbabrowse nyo. Mas madali nga na magbasa sa cellphone natin, sa tablet. Iba pa rin talaga pag sa libro. Mahalaga ang maging palabasa dahil yan ang ating pagkakataon para tayo maging mas mayaman sa kaalaman, sa karunungan. One way I could encourage you para yung focus natin parang nawala na. One way to help us to be more focused is maging palabasa tayo. Makakatulong din sa mental health natin. Ngayong taon, pinangunahan ng mga historians, authors at publishing companies ang Manila International Book Fair na tinaguri ang longest-running book fair sa Pilipinas. Mula rito sa lungsod ng Pasay, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Libo-libong nagpoprotesta ngayon sa France, mas dumadami pa dahil yan sa high-profile rape cases. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng detalye sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Nagproprotesta ang libu-libong katao sa buong France tungkol sa sexual na karahasan, habang ang dalawang high-profile na kaso ay nagpapatuloy sa bansa kung saan ang isa na kinasasangkutan ng isang babae na di umano'y nilagyan ng droga at ginawa ng kahalayan ng dose-dosenang lalaki sa maraming taon, at ang isa naman ay nakipaglaban para sa mga karapatan ng mga homeless sa mga lungsod sa Pransya tulad ng Marseille at Nantes. Kapwa lalaki at babae ang nakibahagi sa mga demonstrasyon na humiling ng pagwawakas sa sexual na karahasan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay France Deputy Chief of Mission na Sister Eric Tamayo ng Philippine Embassy to France, na ibahagi nito na hindi na bago ang kaliwat ka ng riot sa kanila. Bahagi ng kultura at tradisyon ang magprotesta ang mga tao. Parang normal na yan. Huwag ka lang maging violente. Ang pagprotesta is a right. Samantala, sinabi ng pinuno ng Asosasyon ng Obispo ng Pransya na hindi bababa sa ilang mga obispong Pranses ang nakaalam tungkol sa di umano'y mga pang-aabuso ng kleriko sa loob ng mga dekada. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay. Lalo na ngayon, may sama ng panahon. Dapat updated kayo sa mga impormasyon. Kaya naman, matutunghayan yung mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating iba't ibang platform. Sa ating Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application natin. Ganon din sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Facebook Live nga mga kabombo, makikita pa ninyo yung inyong mga paboritong anchors at yung mga dialekto na ibig ninyong masubaybayan, dun mismo mapapakinggan ninyo. Kagaya halimbawa sa mga Ilonggo speaking, dyan sa Visayas, matutunghayan po ninyo Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas at Bombo Radio Bacolod. Habang doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Samantala mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Kester Nation, sa atin pong Christmas countdown, 98 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kalagad sa Bombo anay sa udto sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Liwat na naman nga naglanog ang tinaga nga inagi sa sulod sang apat siniiyak kanto sang session hall dira sa may 6th floor sang Iloilo City Hall. Duway nakita sang mayo sining mabatian, no? Humalin iya sa mga duway nakita sa may mayo sining mabatian nga mga tinaga, humalin karon sa aton sining mga opisyales. Kung hindi pagpamuyayaw, panghikay sa isig kapareho. Amo na ng standard sang public service subong. Check ta bala si Bombo Angel Tan kay liwat nga gintawag ni Councilor Romel Duron. Honorable Romel Duron, si Honorable Sidfrey Cabaluna nga inagi. Anong sistema nga naglabot naman sa punto nga ginamurasay, nagabaisay. Ining duwa, check ta si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Iwat nga nagbuya isang mga linyada si Councilor Bombo Siyam nga tiikan na ang ginimo nga pagpahag kag plastar ni Cabaluna sa mga kunta na isang praktika sa mga tricycle Bombo Siyam diri sa bahin. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa takna sini iyang launa. Maridayal kita Bombo Omel, no? Kay Dogin Ramos ang sulod ni Bombo Angel. Sus Maria, ginauna-unaan sa mga opisyalis nato na sa syudad sa mga wamo sila nga mga tinaga, ano pa, no? Nagakalatnan man kita sa ila. Standby sa aton sini nga mga kabombo, no, sa dugang siniiyang pagplastar ni Bombo Angel Tan sang Warla Warla sa sulod sang City Council. Nga Warla si Councilor Duron kag si Councilor Sidfrey Cabaluna, anets ang natabay. Anets ang natabay. Balikan tara na si Bombo Angel, Bombo Mel. Standby, balikan ta ni Stilig lamang madugay. Diriman sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May kanta na ni sa sa pag-grant sang franchise sa tiko ang akon nga Corbates. Okay na nagoro Bomel. Sige, balikan ta na si Bombo Angel, no? May kantanan ini sa pag-grant sang franchise sa mga nag-apply sini sang prangkisa sa bahin niya sang mga tricycle bala. Balikan ta, Jel, please come back. Kay bang matsam kung balik-balikan ta dire kung ano kitman bala ang rason kag kung diin nag-umpisa ining pagwa naman sang pila ka mga istorya sa halin o kung sa bahin sang konsehal ni Councilor Romel Duron na pag-question nila aniya dabi diri sa ginhimo nga proseso sang komitiba ni Councilor Sidfrey Cabaluna ang Committee on Transportation sa ginhimo nila nga proseso kag pag-checkya sang background sang mga nag-a-apply sang prangkisa para sa mga tricycle diri Bombo Siyam. Punto diri ni Councilor Duron nga kabahin dapat sa pagsulundan sang konseho ang pagpresentar
sang detalye sang prangkisa kabahin ang ilang nationality kag iban pa nga mga impormasyon po mo siyam. Ang ginapunto diri kun tani ni Councilor Romel Doron dito sa may podium nga ti sa pagbasa diri ni Councilor Cedric Cabaluna sang ordinansa in-cluster maniya ang mga smallest mga detailed information kumbaga mo siyam sa mga nag-a-apply sa mga franchise. Pero kung balik-balikan ta naman ang natabukit man naka-plaster sa FO1 at sa FO7 ining mga kumbaga naka-calendar bla mo siyam. Pero upon checking sa attendance, sa umpisa pa lang, late si Councilor Romel Doron. Pero sa FO1, ginbasa ni Councilor Cedric Cabaluna, detalyado ang mga details ng mga nag-a-apply para sa franchise. Pero gin-move niya, gin-cluster niya sa konseho, nga ti same information lang nilain nga mga pangalan sa mga nag-a-apply sang prangkisa. Pero ti madamo-damo ini kung isa-isa kon. Rason nga ti isa pag-abot sa FO4 or FO3 di bombot siyam. FO5 di siya bombot siyam. Ko na lang niya do kumbaga summarize information na lang pala. Summarize niya. Summarize niya. Wala na lang niya isa-isa. Karon ang naabda ni Councilor Romel Doron, last 2 items na lang. Kag dito siya nag-move nga dito dapat i-specify mo, dapat ihambal nimo isa-isa ang mga information sa mga nag-a-apply sa prangkisa kay ang duha diri ka punto sang Konsehal Bombot Siyam ni Councilor Romel Doron nga agin call out kini. Una nga dapat mapamatud-an sang konseho nga ang mga nag-a-apply sa prangkisa sila man siya personally ang mga pangalan nila ang nakabutang Bombot Siyam. Kumbaga ang nationality, ang mga background information nila insakto. Kag ang isa pa gid ka punto Bombot Siyam nga last time ko sang time ni Councilor Romel Doron ginapatumpa ining mga operators so kung mga nag-a-apply sang franchise nga take out nga naghambal sila nga hindi namon ining pagbaligya amon nakabutang sa under sa amon pangalan pero ang natabo pag gidriging ging paathag diri sang kampo ni Councilor Cedric Cabaluna sang ginpangayuan ini sila sa mga detalyado nga mga papeles ginpaguan sila bombot siyam sang halos tagahawak ang mga papeles sang mga staff ni Councilor Cabaluna mo nga mapakita bala nga kumpleto ang mga papeles ginobra nila ang ilang katungdanan sa pag-checkyar on the field kag application nila diri sa May City Hall Bombot Siyam sa mga prangkisa. After sang amo na ang pagpakita sa mga papers so ay naman po instan ni Councilor Romel Doron ang mga papeles. After that one raise naman ni Councilor Doron ang concern niya dapat ara ang presence ng mga ang nag-a-apply Bombot Siyam which is ordinances nung plaster abi sa bunga sesyon nagalapot sa 281 ang mga franchise owners nga nag-apply kung tani. Ang gusto tani ni Councilor Doron nga pakatuan ini sila taranti sa May City Hall kag pasumpaon. Gin-invite man kuno ni Councilor Cedric Cabaluna ining mga operators pero iban sa ila wala nakakadto Bombot Siyam bangod nga first abinia personally enough na ang mga application sabi nga personal sila nagkadto diri sa May City Hall ang check man sang SP kay Bombot Siyam ni ara daan specific unit ang TTMO nga kag ang SP nga sila ni ang ma-check sa mga application para nga ma-verify kung sila din man nag-a-apply. Pagkatapos, hambal ni Councilor Cabaluna, diri nga, ginsunod ko man lang ang pagsulundan or ang ordinansa mo sa ito nga ikaw ang author. Manahambal niya kay Councilor Doron, kasi modify niya lang ganit diri Bombot Siyam ang mga requirements just like diri ang dapat maayo ang status ng mga salakyan o kung sang tricycle at the same time, modify lang bala Bombot Siyam ang sulod sa ordinansa pagtiyambal diri ni Councilor Cedric Cabaluna kung may kulang kitman sa implementation sa ordinansa ikaw man ang nag-author kag sunod ko gid lamang ini ti amo nang pagpathag man ni Councilor Cedric Cabaluna Bombot Siyam pamatian ta bala ang initial diri nga nangin pagsabtanay man sang duha ka mga konsehal sa bahin sang Iloilo City Council. You also failed to mention the basic requirements. The basic requirements for the approval of a certain franchise. Mr. Paredes, I think you have also to mention who are qualified
to be given franchises and the unit to be used. Those are basic requirements. I think you have to mention that, not just approve that particular number of units. What are the qualifications of the operators? You should have mentioned that. You have to prove their personal capacity. Mr. Chair, I'm sorry to interrupt the good gentleman from Lapus. I think our resource speaker, Mr. Arlo Paredes, is not yet excused. Was not yet excused. So we are still on recess. But the gentleman from Lapus can, or do we need to resume session first? You can answer the question. I think Mr. Paredes can also answer that if you wish to. So we are still on recess. Yes. Yes. Whatever. In a way, this is just a pre-discussion. Whoever may answer. We are on recess. Thank you, Mr. Chair. I think what was ang nalabutan sa aton good councilor from Lapus are the succeeding section, the succeeding ordinances. No, I wanted to cut it short lang just to for the exigency. But when I discussed FO1 with the indulgence of the good councilor, I did discuss kung anong mga tricycle nga gaan. No, that's why I decided to forego the discussion because it was contained man in the ordinance. If you can see, where are we now? This is item FO6. FO6. Let's proceed to section 1, Mr. Chair. Under section 1, diri nabutang ang mga ngalan, ang mga make, ang mga engine numbers, chassis number, and plate numbers sa mga applicants. No? I think this is what the good councilor is saying, dapat lawagon sila. No? So, yeah, please. No, I think that is not enough. You have to present data for every individual applicants. You cannot just say that we approve 52 units. yes, I know. I think. No, that's not enough. That's the units. How about their citizenship? How about their citizenship? Yes, Mr. Chair. These individuals were the documents that they have submitted previously to the Sangguniang Panglusod Traffic Unit is properly affixed, and we will be also. The files are voluminous, Mr. Chair. We can submit that files. Yeah, but it is a requirement. Yes, that's it. Yes, and they have submitted their file folders to the Traffic Management Unit and to us, and referred for inspection. Gin-inspect man sila ang ilang mga taga-taga. You also failed to mention that you inspected that particular units, that they are roadworthy. We did, Mr. Chair. You have to mention that because that is a basic requirement for the approval of each franchise. And the question of public need. Those are basic requirements. There is public need. They are a Filipino citizen. They are financially capable to bear. You fail to mention that. So you mean to say we will just approve without looking into their financial capacity? Noted, Mr. Chair. That's why we started with item FO1, Mr. Chair. I kind of emphasized the whole ordinance and the individual unit owners. No, yeah, but you have to approve it individually. You cannot just approve wholesale. You cannot just approve, we approve it. Mr. Chair, if I may, there were already previous ordinance, even authored by the good yes, but I mentioned that. There are also multiple franchise awardees in one ordinance. I know, but these individual operators are new applicants. So you have to know, this is not a renewal of franchise. This is not renewal. You have to prove their qualifications individually. Yes, Mr. Chair. And they have submitted that to the committee, Mr. Chair. But you have to submit it to the council because it is the council which approves the franchise. It is not the committee alone which approves the franchise. That's why, Mr. Chair, they have submitted it to the SP. If you may, Mr. Chair, we were willing. Can you get the file folders? Yeah, please do it because that is the basic requirement. No? You do it individually. Hindi ka padalion tala. Okay. Why saging padalian, Mr. Chair? No, padalian. Wala attach records. You should have attached it to the records. Bombat siyam na batian sa mga kabombo naton diri ang kabasin sang nanging pagsabtanay man sang duha ka mga konsehal sa Councilor Romel Duron kag Councilor Cedric Cabaluna sa ginpatigayon nga sesyon. After sini bombot siyam sang like plastar sang duha ka mga konsehal sigin pagwa diri ang papeles pala bombot siyam amo tong mga information sang tagsa ka mga applicants para sa prangkisa. After sina, nag-propose si Councilor Miguel Treñas, ang presiding officer, nga Jel? patigayon
Bamasam. Bumboy dyan, dali lang gid, may reaksyon ako, kaya hindi ko na gid mapunggan, yari ang akon nga reaksyon. Oh, okay na, doon nakapautuas ako gawa. May kulang pa na karon Bamasam. Amo na nagpatawag or nag-recommend diri ang pila ka mga Dahil lang bala. Dahil lang bala, late si Councilor Doron. Nag-abot. Naplastar na ni Cabaluna ang tanan-tanan. Naintindihan ko kung anong gusto ko matabo ni Councilor Doron. Nga gusto niya hindi pagpadalian, husisaon gid. But the point of the matter is, hindi lang man iya amo sini ang trabaho sang Committee Chairman on Transportation. Hindi lang man amo sini ang trabaho sang City Council. Wala iya nagalibot, no? Ang kalibutan sang Iloilo City Government Committee on Transportation di sangguniang panlungsod sa paghatag sang prangkisa sang tricycle. No? Hambal ni Cabaluna, documents were submitted to the Traffic Management Unit, gin-inspect, gin-sumiter sa sangguniang panglungsod. So, ano pang gusto nga matabo ni Councilor Doron? Bumbo Angel, kay na-late siya, gusto niya paliwaton liwat Bumbo Angel ang tanan-tanan kay amo na bala hambal ni Councilor Cabaluna bangod sang exigency on the matter, siling niya na plastar naman itanan, ara na ning dokumento, nag-agi sa nagakigo sini nga proseso. So amo sini ang mga aprobahan naton nga naga-apply or mga applicants for franchise ang ila sini nga tricycle. So anong ginangot-ngot sang guab ni Councilor Doron nga damo siya sa nakita nga diferensya sa ginpanghambal ni Councilor Cabaluna kag dapat kuno iupod gid sa file ti hambal mo Bumbo Angel di wala. Ginpagwa tong mga dokumento hasta sa hawak ti iupod man na sa mga file. Bumbo Angel amo na gani nga kung sining reaksyon, no? Sus Maria kagusip ang hindi na mo isa karon na natin pariboy kalma ka lang balang ko gagakaraka kagin pariboy. Amo na gani nga ang akon sining unang reaksyon Bumbo Angel amo sinio Bumbo Chris, no? Liw ko na nga akon unang reaksyon nan sa mabatian sa nagapamati lang ko ang una kong reaksyon amo sini. Sus Maria, tiya makon mo sina. Anong punto pag nga iba nabi ni Councilor Doron? Actually, Bambot Sam, una niya diri nga punto nga dapat kuno ma-identify ang background, ang mga personal information, di bala ang mga nationality nga di bala Bambot Sam. Okay, nationality. Nga may naga-apply diri nga Chinese national parinti ni Alice Go? Amo na Bambot Sam ang nga concern kay kag manegosyo sila mapabiyahe sila tricycle. Pariboy. Ginapacheck gid ang nationality sa mga okay man ina para kasigurado kita. Pero pariboy, ginapacheck pariboy ang nationality kuno sa mga nag-apply sang prangkisa sa tricycle. Basi masudlan tadi sang mga pariente ni Alice Gote. What can you say about this, pariboy? Bawas lumusyo ng birada ba? Jel? Ang mga Bambot Sam isa ka punto, ikaduha diri
nga abing kinanglan ang pagpasumpa bala Bombot Siyam. Kasi para nga ma-confirm, makasumpa sila sa Bahid City Council kasi lagit man niya ang nag-apply. Kay si amo to kay Bombot Siyam gani nga basi kuno lain ni ang mga persona kasi baligya nila ang rights sa franchise nga ti do or di kaya ang gimbaligya nila tapos isa niya pagit sa iya nga prangkisa pagit ka separate mga amo na bala Bombot Siyam nga basi kuno nahibaluan ta naman ina kag naintindihan man ina guro sang tanan nga ang prangkisa di bala it's not a matter of right kundi privilege lang ina iya nga ginahatag sa imo so hindi mo na iya pwede mabaligya kung ibaligya mo ang unit sang tricycle pagbaligya mo sang unit sang tricycle correct me if I'm wrong hindi magid nga siling insakto ni sakon pero sa paghangop ko di bala pagbalikod kung hindi ka na biya mountat ka na sa pagbiyahe sang tricycle nga may prangkisa ibaligya mo ina then applyan ina sang next owner sang next owner sang another franchise adtong franchise kay iya paya sang daan nga tag iya sa pagkahibalo ko kapag hindi ko lang sala man ko kun insakto ko do ano nang ginatawag do gina-terminate na or ginadula kung ano man dira ang insakto sa nga term basta ginadula na dira para malikawan ang pagdubli-dubli sang prangkisa Bombo Angel. Amo na kan Bombot Siyam nga ginpasar ni last time ang tricycle route plan para nga ti maplastar ni ang mga prangkisa. Kay ti Bombot Siyam, ang natabo abi diri, di ba may bago nga tricycle route plan. So ang punto diri ni Councilor Doron, kay ti mga kumbaga bago ang ordinansa, mga bago ni sila nga mga tricycle ang mga nag-apply sang prangkisa, rason niya kinahanglan nila magsumpa. Pero sa pagkamatuod kuno Bombot Siyam, existing operators, mga nag-apply mo ni sila sang prangkisa sadto. No nag-apply lang sa liwat bangod ng ordinansa Bombot Siyam. Pero amo nang gin-require sang konsehal nga dapat may pagsumpa nga matabo since kumbaga in the law amo nang term in the law Bombot Siyam pag-o sila nga mga nag-apply sang prangkisa. Karon nag-recess na. Pag-recess nagpalibot ang mga konsehal. Nagkapalapit si Councilor sa Kabaluna, si Councilor Romel Doron, nag-istoryahanay sila sa may podium sa tunga. Nagro-istorya na. Nag-upod man si Councilor Miguel Treñas, di ba siya ang presiding officer, nagpalapit naman ang mga konsehal. Karon ang punto dire ni Councilor Romel Doron, hindi sundon lang ang layiya kay amo nang nakabutang sa ordinansa nga dapat ang obrahon is amo ni amo to. Karon nag-suggest diri si Councilor Baronda na tani ang amo na nga bagay kay lawig na nga time kuno Bombot Siyam may occupy tani mitingan na lang anay nila do executive session nila Bombot Siyam nga istoryahan na before ni siya ibutang sa mi session abi si nagambal si Councilor Doron iya ti dapat dili kiniya sa tubang sa session i-cluster kay para mabalance ang tanan mga pumuluyo man abi tapos dito na nagsabtanay pagit Bombot Siyam may mga side comments pagit ari may video kita dibla Bombot Siyam. Sige, pakita tabi. Gintawag nga or nag-statement naman rin si Councilor Romel Doron na tiinagi naman kuno ni ang pagpaathag ni Councilor Sedsi Kabaluna. Okay. Kaya to be honest, kinubra na ng sekretarya, kinubra na ng tingnan na muna trabaho. May isang kumihan sekretarya, patagani nga sila nag-inspect. Kinubra? Lain na yan, it's the council to approve. Kasi balik liwat doon na trabaho sa sekretarya. Gusto mo kinatanaw na ikaw nalang isyo provisional authority, di ba? That's what you did last time. Adi na ganyan, sekretarya. Just follow the law. Problema kung patihan na sa una ano inobra? Yeah, sumpa tayo. Kaya itong aplikante. Ang tricycle hindi ko na papasawan. Natural eh. Kung gusto mo pisagaon, that's your discretion. Unless nga mayo ko ulo mo, okay lang. Yes, follow na lang ko natin. Yes, follow the law. Councilor, all franchises sila mo from previously wala mo man ang inubra. Hindi ang inubra ni pa o okay, ay nagmay ka di document pag sila. Hindi lang mga aplikante. Kaya na apply for individual. Kaya mo nagali hindi pwede nga may require ka sa akin. Wala mo man yung inubra sa una. If I ask that to appear. Kaya apply sila sa aton.
Ang appearance, we can require them. Pero kung mag-secretarial work tayo, willing to do that? Ewan ko na kinanong appearance. Hindi rin sa appearance. Naulihin na lang yung mga appearance. Kaya hinaya yung document. Hindi naman lagi. Hindi naman lagi. Walang istorya tao. Kaya, I love you. Kaya mo nang matuod. Ako na matuod. Hindi naman ba lang kung ikaw. Hindi naman balik mo naman. Mabalik naman na gano'n. Yung mga professional authority. Isa ka lang. Gano'n mo naman nagawa yan. Appearance. Well, at least appearance. Professional authority. Ari naman ang reaksyon ko, Jello, sa bago ginlamang ang pagwa naton nga video sa pagbaisay. Sus Maria, kagusip po. Ay, Sus Maria, kagusip. Pero nanong plastada na niya nung naisugtan diri, Jel? Muna gani ang natabo diri gindi i-refer ni siya na ang pito ka mga application sang prangkisa abi sa mga tricycle nga ni siya labot ni siya sa mga 200 plus kaya ang gusto diri ni Councilor Romel Duron sa kasugta naman ha sa bilog ng konseho nga makadto ini sila diri sa may City Council personally bomot siyam kag magasumpa so ining 281 pabuton ta by next week siguro ni imbitaro sila personally kaya mo nang ginreking kwan sa ila gin-require makadto sila di personally kag amo ang pag-atubang sa City Council kag ng taon ta ano sining pagplastar nga matapos ning 281 bomot syempre amo to ganing ambal mo Magsumpa sila sa diin sila matubang? City Council bomot syam. City Council. Oo, diba si ibay batch ni sila or per group ni siya ang per ruta pala. Last time to din ginpa take out ni Councilor Duron? Diri mo ko nung sadto sa City Council ni Bomotsa. Ano ka tuig? Duman yaman. Isang shot ako na ang chairman sa Committee on Transportation. Saan ka gani nagumpisa bit reporter City Hall? 2022. 2022. Nakasalapo ka may gipasumpa to? Sang council sa Riyato yata Bomotsa, do wala man sang before sadto, do wala man. Pero antes siya kay isang si Konsyal Duron pa ang chairman, ikaw nang bit reporter City Hall? Hindi pa. Hindi pa. Oh. Hindi pa to. Galing kiti way man sa balita nga do yung makaluwas sa aton way makitakbati nga may gipasumpa da nga nag-apply sa nga prangkisas motorsiklo sa tricycle. Nandamo sila pala Bomotsa, nga daw punuan gid pala. Nakasumpa gid man? Amo nang ambal sang ni Councilor Doron Bomotsa. Pagtisad to gid man ko mi ara gid man ko no mga nagsumpa pero ang punto diriya ni Councilor Cedric Cabaluna, ang mga nagsumpa sadto may mga bag-o gid lamang or bag-o ang ila franchise. Yari iya, ang mga nag-exist na nga daan, ng mga nag-apply sang prangkisa Bomotsa, kumbaga ara na nga daan ang ila pangalan sadto, nag-apply lang gid sila liwat subong kay may bag-o nga ordinansa. All right, to cut the long story short, anong ginisugtan? Ding defer Bomotsam ang pito ka mga items sa bisa sesyon kag nakatalana ni magsumpa una diri ang 281 ka mga nag-apply sang prangkisa by next week ini siya Bomotsam so lauman pa nga mapuno gid ang 6th floor ang City Council sa pagsumpa man sang mga ining nag-apply sang prangkisa Bomotsam. Sumpa lang ha? Sumpa lang. Pati ang mga hambal ni Councilor Cedric, medyo nagkuhan lang siya, medyo para magpuno mag-an bala ang kuhan ang sitwasyon ng hambal sa nga dito. Dalawang ko pati pataloon sa pati tricycle nila sa babaw. Sabat si Councilor Doron niya, kung mayo ulo mo. Inimot naman nila nga duwa sirkos ang City Council. Pero we are not expecting maglabot sa punto nga may mga name calling, no? Particularmente nagikan sa mga the so-called honorable
members of the Sangguniang Panglungsod nga makabati kita sa mga kasubong sina Bombo Angel, no? Humalin sadto iya ti do hindi naman siguro nagakaangay nga may mga kasubong pasinik iti makadilismaya ni sa bahin karon sa mga taga-syudad sa Iloilo, no? Kung gina-expectar gin man naton nga mangin mainit ang debatihay dira pero hindi na kita maglabot sa pagtawganay sa mga pangalan. Ako ay kuya gapin sa kay Honorable Cabaluna, way makugapin sa kay Honorable Doron. Pero ang ilas ang kandak iya ni Honorable Doron duay nagakagay magsuksok sa Amerikana, dapat sinipasuksukon siya luab nga buon kag butangan sa sang puros nga pula. Oh. Kumadumduman mo siyam sang July 31 gintawag or same place man di ang ginambal ni Councilor Doron si Councilor Cabaluna mo. Nakuha niya siya sa tong ginmove bala ni Councilor Doron nga pag-evaluate. Sino to yung ginwahig ni Councilor Doron? Ang tong sakwan sa PTMO Bombotsam. Si Mr. Paredes sa bala mo. Ang kuan siya do pagkabalo to dito secretary man siya nga nag-upra kaupod ang sangguniang panglungsod para sa mga franchise nga nagkatido. Doong guwaya sa to ya, hindi ka niya mag-intra kay blamo ga istorya ang mga sindiro. So no offense man sa kay Mr. Paredes ha. Anyway, pero do hindi na mo hindi na nagakaangay gid akon kumadumduman ta pa sang insidente iya sa kay humalin sa kay Konsyal Popcorn, sino pa gito mga nagatuga sang alarming skandal sa sulod sang City Council. Umpisa sad to, di ba do may memorandum to si Vice Mayor Jeffrey Ganson nga may mga nagakaigo siniya nga mga penalidad or whatsoever to kay do na lipat-lipat naman ako to pero makapila na ni Kabes kag do why do istoryas dalong paho lang tong itong memorandum to. Dapat may madisiplina ni sa mga konsihal naton nga nagagawa sa panit nila kung hindi iya mag-ugyon ang ila kung hindi iya mag-ugyon sa ila tinutuyo yang ginadiskusyonan dira kung ano mga ginahimo sang kaupod nila sa konsiho, mangakig na lang sila kag mangambal sila yung inagi o kung ano pa dirang mga tinaga nga makasakit man sa balatyagon sang pariyo nila nga konsyali kag the list no nga gusto naton mabatian ang mga kasubong sila matinaga is coming from a member of the Sangguniang Panglungsod nga ginatawagan ni Honorable Bombo Angel. Kag di Bombotsam dapat observe pala ang proper decorum sa City Council kay mo itong hambali mo. Naka-quote sila, naka-Amerikana, kumpleto. Bala kung baga Bombotsam kag may pangalan ni Honorable sa umpisa sa kila mga pangalan. Look forward kung tani diri sa mga pumuluyo nga sila ang mangin role model o role model when it comes sa mga among sini kay tinagala-legislate sila sang mga pagsulundan sa bahin sa Iloilo City, kabahin kit man na ang pag-inaisay, pagplastar sa mga naibaluan nimo kag mga suggestions nimo pero hindi diri ko na gani kabahin hambal sa pila ka mga kabunggo naton ang paggapuya at ang mga hindi maayo nga mga tinaga personally Bombotsam kay do ad hominem kwan siya kuno nga arguments pero madumduman diri sang August 1 man na dapat si Councilor Romel Doron sa una niya nga pagtawag or pag-express diri nga inagi ang statement si Councilor Cedric Cabaluna na expression niya lang to kuno Bombotsam kag tilo na dala sang iya emotion. This time do nakaunglan ni siya Bombotsam huli kay tilo may asikaso ang konsihal pero anong problema sa inagi aw? Amo na kanila Bombotsam ang do hindi man tungkad abi. Kaya the last time pagambal niya, Councilor Romel Doron, natido na tikon lang taon ni mo sa tinaga nga inagi. Hindi taguro may isip sa katon siniya nga mga tudlo. Ang mga agi nga professional, ang mga agi nga ang batasan inagi nga nangin successful. Nga nakabulig iya sa sosyudad. Anong malain sa inagi naton
Kay daw ay na siya padaog sa pagbinaisay abi, di gahanay sa mga punto, mangakig na lang siya. Kag mambala na siya nga inagi. Oh, domos na. Bobo Angel. Of which nga hindi dapat para sa isa iya ka honorable member sang sangguniang panglungsod. Kay Tibong Botsyam, kung hindi man lipod sa ibalo sa iba natin ka mga kabombo, ang stereotype pala kung tawgon ka or i-categorize ka bala nga agi nga weak ikaw. Doon, traditional niya siya nga mga stereotype pala Bong Botsyam nga kung tawgon ka nga agi, it portrays nga mahina ka, hindi ka bato. Oh, lantawa bala kung sino diri ang may mga nagapanag-iya sang bantog nga mga hindi lang sa syudad sa Iloilo kundi kung maglantaw ka mga bantog sini iya nga hairstylist, bantog sini nga mga designer. Pila ka mga nakita naton diri kang kilala naton nga mga kagian maayo subong ang negosyo, ti din dira ang kahinaan, din dira ang weakness. Di ba? May mga agi iya nga siya pa eskwela sa iya sining mga hinablos. Hindi lang hinablos kundi mga hinablos na patapos niya. Hindi ang weak. Granting for the sake of discussion nga gamiton nga ekspresyon nga daw inagi nga batasan, hindi ra. Why kita iya sang anggulo nga nakita diri nga kayuhan iya sa kay Councilor Doron na. Siguro tsimpo na ni para iyang steady ka na lang guro sa pag-abogado muna sa mga sa mga nagapataya na blang ati legal man na o kung ano pang indira yung imo bra, negosyo ka na lang Doron. Kag ti lapit na malay eleksyon mangita kami sa bagong nga konsyala. Jel, thank you again. Ang wala bang Botsyam, abantayan ta sa masunod niya semana kung matigayon git man ni ang pagkadto sa nga 281 ka mga nag-apply abi sa prangkisa na amo nang gin-require sa bahin sa Iloilo City Council. Ini si Bombo Angel Pichiliertat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Kay wala iya nagalibot lang ang kalibutan sa bumbuanay sa udto sa isyu kay batok sa kay Councilor Doron o kung sa diin man dira iya sa aton sini nga matag palamati, no? Ti ma-proceed kita sa pagbalik ta sa iban sini nga mga topiko. Pero antes kita mag-proceed sa iban nga topiko, ano ihan nga permi lang iya pinangakig si Councilor Doron kag anong butsilingon niyo damo so agpalapot pala sa aton sa impormasyon kung napakita sining postero. Abi pakita taman, basahon ta dayon. Jerry Triñas, Raisa Triñas, Miguel Triñas, Attorney Doron, member of the family. Tapos hindi ko kakita sa gagbay. Ang gagbay na kabutang? Approve without thinking all the way. Sip-sip! 37 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa bumbuanay sa udto. Biyay sa mga sakayan pandagat sa Iloilo nagbalik na kag pila ka mga ginikanan hindi makita nga produktibo ang ila sining mga kabataan sa pagkanselar sang klase sa pihak sa pag-implementar sang flexible learning. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for September 15 to 21, 2024. Kinaagdang tanan to spend part of your Saturday sa Plus Wala de Iloilo. Kag kamo ang pagalingawon sa Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Setyembre 21, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Setyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sang gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tiyon nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. To sa kaligad sa takdang law na balik diri sa pagpanglagad sa Bombo na isod to sa gyapon ko punin mo Bombo Chama Blanco Hover. Yay sa mga sakayang pandagat sa Iloilo nagbalik na kag mga ginikanan dismayado kay do ay gisa sa may nakita siniya nga mangin produktibo bila silbak bataan o kon makabulig ang pagkansilar iya sang klase kag pag-implementar sa flexible learning. I-check naton si Bombo Marisol Binya sa iya sining mga balita. Sol, sa report please come in. Yes, Bombo Cham, nagbalik na diri sa normal ang biyahe sang sakayang pandagat diri man sa bahing sa mga nagkalaing-laing nga puerto sa Iloilo. Sa diin matapos nagpagwaas ng pinaka-latest nga travel o kon sea travel advisory ang Philippine at o kon ang ining Philippine Coast Guard kabahin man sa ginanunsyo no sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa nga wala na iya o kon wala na lakip sa gale warning ining bahin sang Iloilo.
Sa interview sa Bombo Radio kay Chief Petty Officer Jackie Luang, ang Deputy Station Commander for Operation Coast Guard Station di sa bahin sang Iloilo, iya ginpahayag nga 100% na nga nagbalik man sa normal ang biyahe sa nagkalain-lain nga puerto, ilabi na diri sa may Parola Wharf pagadto sa bahin sang Guimaras and vice versa, kag pila pagid ka mga biyahe halin diri sa may Iloilo pagadto sa Bacolod, Iloilo to Guimaras, kag sa bahin man sang pila ka province o kon kabanuhanan, to specify abi diri halin sa may Ahoy pakadto sa Negros. So may ara pa no kadapat kuno balantayan man suno kay Chief Petty Officer ang ining pila man ka mga pasahero, kag amo man mismo ang pila diri ka mga kompanya nga naga bantay abi o kung nagapabiyahe abi sa mga pila diri ka mga sakayang pandagat, bangod posible may pagbag-o pa ini. Depende man sa sitwasyon sang panahon subong pamutsam, kay may pila man abi kagin pa abiso diri ang Philippine Coast Guard Iloilo nga kung maglain gid ang tiyempo, magbaskog ang hangin, magbaskog ang ulan, kag magtagaas ang balod, ginapangabay na lang nga ining mga magagmay nga mga sakayang pandagat or ilabi na ining mga fiber boats abi nga nagabiyahe diri sa may Parola Wharf pakadto iya sa may bahin sang Guimaras is temporaryo anay nga mag-observe kag untaton ang pagbiyahe amo man sa pila ka mga biyahe sa kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo. Pero sa subong bamutsam matawhay na no ang kadagatan man kag free na sila nga makabalik sa ila nga pagkuha sa mga pasahero, magdulong sang pasahero sa pila man diri ka mga diri mga dululungan man sa bahin sa Western Visayas. Sa dugang bala nga payag ipabati ta nga to nang interview kay Chief Petty Officer Jackie Luang. Si travel advisory na to as of today, lahat tanan nga mga cancellation of trips kag aton nga mga cancellation of trips before is lifted na as of today, especially ang travel sang aton nga vessel from Parola Wharf to Guimaras. Bali hindi na 50%, back to regular trips na kita. Bali, kamusta ya ma'am ang inyong mga gagmay gid ma'am or tanan nga klase ma'am sa mga sakayang pandagat subong is okay na for travel? Sa mga papasahero naton nga salakyan, especially diri lang sa Parola Guimaras, ina-recommend naton nga kung maglaway ang tiyempo, ang mga magagmay wala naton ginapasugtan. The same man sa tanan nga area diri sa province. However, pag medyo okay naman, ginapasugtan naton sila with safety precautionary measures lang sila nga gina-comply. Kay from time to time, ginamonitor naton ang aton nga weather sa pag-asa. Pag may mga changes gani, nag-recommend kita. Ini naman para sa safety sa aton nga mga pasahero. Sa ano ma'am nga measurement ma'am na posible i-stop abi ma'am ang biyahe na naman? Yes, hindi nato ni na malikawan, especially diri sa biyahe sa mga fiber boats, motor boats naton pag Guimaras. Pag medyo puna kay kun kisa amo ni ang mabaskog ang ulan, mabaskog ang balod, mabaskog man ang hangin. So as early as possible, ginapa-stop naton sila sa 6 PM nga biyahe kay para nga hindi na bala sila magbiyahe kung gabi nga laway ang tiyempo kay mas delikado. Pero sa subong ma'am, since nag-left na ang ating biyahe, ano ni ma'am, back to normal pati ang time or hasta lang gid sila subong 6 PM? Yes, correct ma'am. Back to normal pati yung time sang biyahe sa aton nga mga motorboat. So, pero karon nang bantayan man Japon nila ma'am, diin sila pwede ka pamangkot kung may biyahe or wala ma'am. May ara kitang yes. standby. At 5 PM, may issuance na naman ang aton nga pag-asa sang ilang gale warning. So asahan naton after 5 PM yara naman kita announcement kung magapa-stop ba kita, mag-recommend ba kita, depende man na sa aton nga panahon. Update lang aton nga mga panakayon. Bombo ang kabahin sang aton nang interview kay Chief Petty Officer Jackie Luang sa Coast Guard Station Iloilo. Bombo Cham. All right. Sa pihak nga bahin, idugang lang naton Bombo-cham ang balita man naton nga nakuha diri sa bahin sang syudad sang Iloilo sa diin hindi masiling iya sang pila diri ka mga ginikanan nga hindi produktibo ang ila mga kabataan ini man base sa ila pag-obserba may kaangtanan sa sunod-sunod nga pagkansela abi ni Mayor Jerry Treña sang klase diri sa may syudad sang Iloilo, ilabi na ining mga pampubliko nga naga-iliskwela bala o kun sa pampubliko nga mga eskwelahan halin abi sa preschool to senior high school. Sa diin gani isang naglibot kita diri sa bahin man sang JM Basas sang Gina sa may isa diri ka public market dito kay Nanay Sonia nga may isa ini siya kaapo gani o nga
sa nasiling niya nga do kaangay nga ti hindi nangin produktibo sa amo ni nga setup sa piyak nga ti makita niya man nga nagatutuman ang iya nga apo abi kung may mga face-to-face classes pero hindi niya makita nga nagaubra ini sang module o kung iya mga assignments sa piyak nga ti naga-adapt man no sang amo ni nga klase flexible learning abi nga setup ang ila sini nga ang bulutuan nga gineskwelahan sang iyang apo pero sa piyak nga bahin isa pagidiri ka Iloy no nga na-interview man naton diri sa may barangay San Jose Iloilo City proper sa diin may isa ini ka grade 3 elementary student diri sa may eskwela sa may A Mabini Elementary School si Mrs. Flor Blanquera Sonsa. Iya dirigin pahayag nga mas maayo na lang kuno ba mo nga ti amo ning plastada abi sang tempo nga i-cancela ang klase o kung pakamaayuhon nga ti pa tinirondanay ining mga kabataan sa ila sini nga mga balay bangod man sa risk no sa tempo nga tuman ka lain pero sa iya pag-assist diri kun nang tawon kag ikumpara abi sa setup iya nga face-to-face classes mas bentaha gid kung ara ang isa ka kabataan o labi na ang iya bata mismo sa sulod sang eskwelahan sa diin mas ma-apply sini nila ang ginatudlo sa ila kag mahatagan sila abi sang guidance sang ila mga manunudlo hindi kaangay sa subong although mabulig-buligan abi ni Mrs. Oson sa ang iya bata nga mag-facilitate magbasa mag-answer sang pila ka mga module kag amo na mapaubrabi sang pila ka mga activities nga pwede mapa-enjoy ang iya nga bata pero lain gid ang environment ang nature sa sulod sang eskwelahan diri Bambotsam kag di sa subong sa iya nga overall assessment ginapangabay niya nga ti magmaayo naman ang tempo para makabalik no sa sulod eskwelahan ang iyang bata kag ti makatuon pagid sa mga dugang pagid nga dapat niya matun-an sa iya nga edad kag sa iya nga level bilang isa ka grade 3 student. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta nga ato nang interview kay Mrs. Flor Blanquera Sonza. Ang akong bata subong is grade 3 sa A Mabini Elementary School. Bali dira gid siya eskwela ma'am halin sang grade 1 siya. Halin sang kinder hasta na grade 3. Oo. Sa subong ma'am kamusta may klase ini sila or wala? Wala kay as early as yesterday gipasalamat man kami kay Mayor kay gin-suspend ya ang klase. Sa subong Bali ma'am, halin kang Lunes, do malawig man ang cancellation sang klase. Ano ni subong ang imo ma-observe nga ginaobra sang imo nga bata? Agahampang lang siya, mga Rubik's dang ginahampang niya, tapos play, tapos na cellphone. At tapos may time ako ma'am ginapabasa ko gid siya. Tagang mga homeworks ginaano lang namo ng homework sa school. Ano imo ma'am reaction ma'am overall gid abi sa ginaobra sang imo nga bata sa suspension subong sang klase? Siyempre ma'am, kung may klase it's different gid ya ma'am kung may klase kaysa wala klase ma'am mo. Siyempre kung sa school sila madamo ang ila gid ma-learn ma'am unlike sa diri lang sa balay. Pero kung tungod lang di sa aton nga weather kay tigin may ara kita mga low pressures bisan ako man guro kung tudo na gid ang hangin di ko man guro pag-rest kadto sa eskwelahan akong bata. Sol? Ito nang interview kay Mrs. Flor Blanquera Sonsa. All right. Ini si Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat, kid na Bombo Marisol Binyas. Sa sining sitwasyon, ano nakita subong adlaw? Miyerkules. Lunes pa lang nag-umpisa na sa pagdeklarar sa klase. Kag ang realidad sila diri Banwa, nga paghapon-hapon na gani, kung mabaskog ang ulan, do halos tanan guro gani no? I hope hindi lang mag-deny darang iban nga mga ginikanan nagapangamuyo nga tani way lang klase buwas. Ilabi pa sa mga nagatrabaho bala. No, para ngati ang sa paron sini nila ilalang kaugalingon, namin ko sa paron nila ilang kaugalingon pakadto sa pagtrabaho, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang mando abisang city government nagasandig man lang iya sa kung ano ang datos from Pag-asa, from the Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office.
Kag hindi laman niya kaugalingon man siniyang mando ni Mayor Jerry Triñas groy, di ba? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, kay tatlo na kadlaw nga klase kag may posibilidad kung kay nakasulod na si Bagyo Helen kung ano kag ano ginman base kung masuspend naman by tomorrow. No? Tita ni ang ginalauman naton nga sang Martes pa lang nga daan may mga scheme man kung tani nga gin patigayon ang tagsa-tagsa sini kay eskwelahan just in case nga kung masuspend gin man ang klase, no? Mamasaylo kita sa butang naton abiti online just like sa natabo sang nagligad sini iyang tiyempo sang pandemya. No? Kay ti hindi man siguro mamago mga kabataan dira kay na-experiencean man na nila. Kung hindi kin man sini maka-online, kung malaing gid simpo kag diferensyadong internet connection, ti may mga module man kung tani nga nakapreparar na just in case. No? Nga may ara sa malawig sini nga cancellation of classes. Kay Tibisan mismo ganitong na-interview sa Bombo Radio, sa niya kung mabaskog ang hangin, hindi ko man niya pag-irisko nga pakatuon ko akong bata sini sa eskwelahan. Ang iban sinigani iya, magbaskog ang ulan, magbaskog ang hangin, magkanay-kanay, kagway man lang sang declaration nga wala sa klase. Iban sining mga ginikanan, nagaduwa-duwa. Pa-eskwelahon kung lakon sini nga bata. Kay ti, ang ila, ang priority sini nila, among safety sa ilak bataan. Sa aton sini nga mga kabumbo gali kiti. Ang realidad kung may gusto ikaw just like sang safety abi sang kabataan sang estudyante during this time ti sakripisyo mo gid. No? Nga hindi siya pagpaeskwelahon pero may mga na-device naman iyang aton sini nga gobyerno gani banwa nga pwede man lang iyang madala ang mga lessons or i-update ang mga kabataan sa ila sini iyang mga pagtulunan. Kaya do believe sa aton sini mga kabombo may mga cellphone na kita subong pwede na nga obra kamo sa section A, grade 1 section A hasta kung ano dira nga grade mahimo sila sa group chat tapos mabutang dirang advisor nila o kay na-cancel naman ang klase naton sa amo sini iyang adlaw sa akon nga subject under kamo sa akon amo ning aton sini nga lesson. Pagkatapos sinati ang isa ka maestra sa science abi no or sa araling panlipunan man to mahatag man siya sa iya sini nga okay class for today kay white sang klase kag hindi man naton gusto iyang hindi ka mo manging produktibo, ari nyo sini nga tunano. Page amo ni, basahon nyo ni sa inyo sini nga mga libro dira. Kag pagbalik naton, pag-resume sang klase, preparar ka mo kay mahatag ako quiz. Ti ina iya, pagkabasa sa estudyante kiti, siyempre kagi man tayo estudyante mo. Gaan ka assignment nga basahon mong amo sini, kay may quiz, sa aton sini mga kabumbo, hindi na iya pag bansing-bansingan lang sa isa kay estudyante. Nga mambasa nga, bayda. Hampang ta ni Roblox hampang ta ni Call of Duty hampang ta ni ano kaninang uso nga halampangon pagid. League of Legends kung ano pag nga mga mobile games. Kay ti nagatagaman ng estudyante nga kung hindi ko ni mabasahan kag pananglitan abe, no? Buwas or sa Biyernes marisom ang klase, may ara gid panigurado, maquiz gid si ma'am, maquiz gid si sir. Agod nga takos niya kung bala nagbasa kami, naghimo kami sa amon sini nga homework. Sa pila kadlaw wala sa klase. Kung tani may mga kasubong sina, kag nagapati man kita nga may ara ina. Magluwas lang sa iban gid, ngati mas ginpili man sa iban siniya nga mga manunudlo. No? Ngati makapropaway man si ma'am kag si sir hindi bla. Pero
magpadayon payabanwa nga maglain ang aton sini nga tiyempo, hindi man bisubong sa mga masunod abi nga binulan kay ginaekspektar naton nga madamo pa sang bagyo nga posible mag-agi, makapikto, magsulod, magtupa, maglandfall sa Philippine Area of Responsibility. Ti-ekspektaron naton kag dapat nakapreparar man ang aton siniiya nga Department of Education, no? Ang aton siniiya nga mga manunudlo dira sa paghatag sa nagakigo man siniiya nga mga pagtulunan nga hindi man niya mabilin sa katabtaban nila sini mga estudyante. Ayawa naman kita sa batak karon sa school hours kung puro lang tayo cancellation of classes. Pero kung kinanglan gid man nga ipaiway ang pagsulod anay sa mga estudyante face to face, di dapat gid may nga ibilin kamo, no, nga mga pagtulunan, no, sa tagsa sining mga estudyante samtang ini sila nagapabilin sa ilang nga puluyan. 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2. Iban sini nga mga balita kang impormasyon tugyanta sa Iban Sinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 15 to 21, 2024. Kinaagdang tanan to spend part of your Saturday sa Plazuela de Iloilo. Kag kamo ang pagalingawon sa Technocrats Band sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Setyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Setyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sang gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Hello and good afternoon again sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Oy, nagpakita si Haring Adlaw. That is very nice. Today is September 18, 2024. Welcome back diri sa kahapon lamang program. How do you feel today? Mayroon diri nga worried over something? Well, worries, ha? Tandaan nato nini will not help erase the sorrows of tomorrow, but sigurado gid it could rob you of the joys of today. So why worry? O, diba? Mayong hapon sa inyo sa liwat. Yari kita nga nagapanumbalik para sa inyo si Tita Regine. Akag-ready naman ang ato niya makasaysayan nga pagabasahon sa dilikid lamang madugay. For the meantime, check ko lang dira ang mga kasaysayan nyo man. Natapos nyo na, ano man tunga-tunga pa lang, or one last paragraph na lang. Sige, at tapusan nyo na. Para kalabot na dayon sa akon, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige na, palabot na di para ma-enjoy ta na ang inyong mga stories. Let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Madamo na nga mga Christmas lights ang nagaigpat-igpat kung gabi kag makit-an na naton ang iba niya ti all throughout the year ya Christmas man, di ba? Why na imos-imos. Anyway, it's 98 days to go before Christmas, mga kabombo. Let's make also our own preparations. Kung wala pa ka pang sabiit sa mga Christmas decors, pwede na ka pang amat-amat. Kung may mga gintago, pwede na mapagwa, kag pwede na turutrapuhan, kag magpanakod na sa ating Christmas tree. Mga Christmas decors sa ating Christmas tree. Ari na ato ng bahanon para sa inyo sa sining hapon, and this is from Winsett Rose Hakot, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon and welcome sa KLP. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Kung mahal mo siya, pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalisa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti
na mahal kita. Mahal din kita. I love you too. Next, 21 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, again, welcome diri sa kahapon lamang program. Let's go straight reading our stories for today. Bow, birthday girl, ang tag-iyas, ang sininga sulat nga ito nga una nga pagabasahon. So, happy birthday na kita nga daan sa iya. Student mom of Lambuno, dear Tita Regine. Hi and hello to everybody out there. KLP time na naman. Mayong hapon sa inyo. Hoping everyone is in good health. Tita Regine, natuyo pa ako. Lapyo pa ang bilog kong alawas. Sad news ang istorya ko subong. Estong or Christian, my son, passed away last August 10. Ay, natawgan pa namon siya sang nurse kagin dextrose sa balay. Wala asang available nga on-call nga doctor at that time. Aga sadto sa makita namon ni Dudes nga daw lain na ang iya kahimtangan. Gin-transfer namon siya sa amon balkon kag gintatap. Nagabot dayon si girl. Ginsibinan siya kag ginpainom sang water kag milk paagi sa dropper. Sandali na lang mag 5 p.m. nag-pass away na siya. Tita Regine, sobra 40 years ang pagtatap, pag-alagad, pagsakripisyo, kag pagsagod ko kay S. Di hamak nga mga stress, kasakiton, emotionally, kag physically, ang ginbatas ko sa amuna kalawig ng mga tinuig. I know that the Lord is with me during my time of trials. Bangod sa iya kaluoy kag love, naantos ko ang tanan. I always believe that life's challenges are not designed to break us, but to bend us toward God. 3 days ako nagpulaw sa haya niya dito sa Mandurriao. Dito ako nagatulog. Sa ika-4th day ang iyang alubong, that was Friday. Kawat-kawat lang ang tulog ko. Hasta 11 p.m. sa gabi, amon visitors, gani natamaan ako pulaw. Hasta subong grabe gihapon ang lapyo nga mabatyagan ko. Pero thank God, ginsustain niya nga matakuran ko ang tanan. Tita Regine, suguran ko sa pag-istorya ang life ni S sang dito pa kami nag-stay sa balay sang akong sister-in-law sa Iloilo. Mga 4 or 5 years old pa lang si S, natingala kami nga masami, ginasakitan siya sang busong. Wala naman siya lagnat or na LBM. Gindala ko siya sa doktor. Kag nagsilingin nga sa brain ko no, ang origin sang iya nga sakit tiyan. May scientific name siya nga ginhambal, pero nalipatan ko na ina. Nag-okay naman si S, kag nag-graduate siya sa ISAT Elementary, nga first honorable mention. Palatuon si S, kag pareho sang iban nga bata, aktibo siya, masadyahon kag friendly. Sa nagsaylo sang school ang husband ko from Batad to Kalinog, nag-decide kami nga mag-transfer sa Kalinog, kay ginatagan kami sang school sang balay, agod nga istaran. So, manog first year high school sad to si S. Naging very active siya sa school activities, kag president siya sang klase, kag naga-join sa mga extracurricular activities. Member siya sang Kaik Drum and Bugle Corps. Amo man sini ang time nga nag-enroll ako sa college. Sobra kapalatuon si S. Para pulaw. Nagakatulog sa ibabaw sang iya nga book sa table kun gabi. Dasig siya magkaon. Nagadali permi para magtuon.
Nag-graduate siya nga class valedictorian. Tanan nga medals kag best nakuha niya gid. Tita Regine, sa madali na lang gali ang graduation, maginbaisan si S kag iya father. Kag diri nakahambal si S sa iya father. Ang hambal niya, superintendent ka, mango ka. Abi mo, hindi ako maka-eskwela kung hindi mo ako buligan. May kuluhaon nga exam sadto si S for a scholarship program. Pero wala siya kapasa. So pag-abri klase, wala ka-enroll si S sa first year sa kolehiyo. Ginambalan ako sa iya father nga hindi ako makialam sa iyang desisyon. Gani, wala ako sang mahimo. Tama ka frustrated si S. Valedictorian, tapos naguntat eskwela. So, dira na siguro nagsugod ang pagrebelde ni S. Nagtilaw-tilaw man siguro sa ginadumilian nga drugs. Kag diri ko namutikan ang sintomas sa iya nga di maayo. Nangin violente na siya. Ang salamin sa amon nga aparador ginmuka niya. Si Boben, ang manghudya nga babae, ginaboy niya sang kutsilyo. Grabe akong kulba kag nervyos during this time, Tita Regine. Pamatsyag ko, nadula ang kalinong sa amon panimalay. Tita iban ko pa nga mga bata sa balay, si Armor, si Girl, kag si Boben nga ara sa elementary school sadto. Ginakulbaan man, bangod sa mga attitudes ni S. Si Rose nga nagbisita lang sa Kalinog, ginsumbag niya sa ilong, nagtiko kag naghabok ini. Maayo na lang, nag-ayo man kay ginpadoktor namon. Kung hindi operahan tani siya. Sa ulihi, ginbukot na namon si S sa iyang kwarto. Isa kagabi, ginguba ni S ang plywood nga dingding sang iya nga room. Kagapangita siya sigarilyo. Wala sadto iya father kay nag-seminar. 2:00 pa ng sadto sang kaagahon. Nangayo siya sensilyo agud ibakal sigarilyo. Nagpabanwa. Maayo na lang kay pagbalik, nagapanigarilyo ini. Nagsuludayon sa iya room. Pagkaaga, ginpapanday ko ang dingding sang room ni S. Agud hindi na siya makagwa. Tita Regine, diri nagsugod ang pagyaya ko kay S. Pagpakaon, pagpaligo, pagtinlo sang iya room. Tanan ini, ginahimo ko. Ginapadoktor man namon si S. Sa ulihi, ginpasulod namon sa hospital sa Putotan. Bisan masako kami, ginabisitahan ginamon regularly si S. Grabe gastos namon sa iya bulong, pero sige lang. Bisan da wala man siya gaayo, ginabaga namon tanan nga gastos. One time, naka-escape si S sa Putotan. Sa haniway na siya nakita sang pumuluyo, lapit sa balay ni lolo niya. Gindala siya sa estasyon sa pulis sa munisipyo. Kag didto, ginsugat siya sang father niya, upod man sang pulis Kalinog. Balik kwarto niya sa Kalinog si S. Hasta nga mag-retire ako sa serbisyo. Naguli kami sa balay namon sa La Paz. Ginpataba ako ang room ni S. Nagawakal-wakal si S, pero hindi violente. Sa mag-transfer ako sa Aklan, sa bata ko nga si Bess para mag-principal sa iyang school, ginpatindugan nila ako sang one-room house. Kita ginpaobra ko room ni S, kag mag-uli sila didto, upod ang akon husband. Diri ko na agom, Tita Regine, ang pagsapote sa ako ni S. One time nga naninlo ako sang iyang room. Grabe na agom ko nga kasakitan. Duha ka eyes ko may black eye. Duro pasa sa akon nga butkon. Nangayo ako tabang. Nagsinggit ako, gani maayo na lang, nga ara ang duha, nga soltero nga hinablos ang akon son-in-law. Si Sunshine kag Erwin ang nagtabang sa akon. Kung wala sila, nadulaan guro ako sang animo o napatay bangod sa pagkastigo ni S sa akon. 1 week ako nga wala ka report sa school. During this time, Tita Regine, grabe pag-pray ko. Pag-hold fast to Christ so He would give me the strength, courage, and will to keep going.
to give me the courage to bear my cross. Christ's victory on the cross gives me courage for the present and hope for the future. Pagkatapos ang bagyong Frank na leptospirosis si S, hindi man namon siya madala sa hospital o doktor kay bayolente siya. Ginlautan siya kag nag-ihi isang dugo. Maayo na lang kay may doktor nga utod sa Manila ang among nga cashier sa school, si Ma'am Len. Nanawag siya sa iya utod. Ginhambal ang symptoms sa balatian ni S kag ginresitahan. Kamahal-mahal ang bulong Tita Regine. Pero ginbakal ko tanan. Amat-amat nag-ayo si S. Ako naman ang nagmasakit na hospital. Gani, nag-decide si girl nga stop working ako. Kagindala sa Lambunaw. Nabilin si S sa Kalibo with his caregiver. Live-in sila sa balay ko, upod iya family. Bale, ang caregiver. Sa primero, ara ako sa balay ni girl, pero sang ulihi, nag-transfer ako sa Kapangyang. Ginpahimuan namon house si S. Kahoy kagawayan iya balay. The rest house lang. May CR and bathroom. So, antos liwat si nanay. Siling ko, lain gid kun ara sa luyo ko si S. Makita ko, maatipan ko. Kag mahatag ang iya nga needs. Naguba ang iya balay, ginimuan sang bag-o. This time, a concrete one-room house sa higadman sang akon balay. Masabad na gid kaayo si S. Permi gasinggitan bisan gabi. 4 ka caregiver ang nag-agi service sa iya. Syempre, gastos sa iya manog-alaga kay tigulang naman ako. Maluya na. Kaginawa ko na lang palagyo kay S kung ginalagas niya ako. Pakaon, paligo, panilo. May paaman pa nga sipa. Maayo na lang, katakod pa ako palagyo. Last caregiver niya, si Dudes, schoolboy ko. Kung sa school si Dudes, ako man gahatag food ni S. Manog 3 years na si Dudes nga nag-aalaga kay S, gani, grabe iya kasubo sang mag-pass away siya. Siya ang nakakita kay S at his lowest moment. Hatagan tani niya Milo kag bread si S for breakfast. Sang tawagan ako ni Dudes, Lola Ma'am, singgit niya. Dali, lantawa si S sa iya room. Nagdalagan ako, kag nakita ko si S, gabatang, nagakurog. Siling ko tong na ano ka? Hindi siya kahambal sang klaro, pero doga pangayo tabang. Dayon ginpahakwat ko si S sa balkon sang akon balay, ginpahigda sa sofa, gintatap. Pero mga last breaths na gali ato ni S. Ginsibinan, gindextrose, pero wala na. Tita Regine, kasubo kabuhi ni S. Kasakit ba tiyagon sang isa ka iloy kung magpanaw imo anak. Wala tupong nga kasakit. Hibi, pero anhunta. Hasta dira na lang ang iya kabuhi. I have entrusted S to our Lord many times before. I know the Lord has prepared a refuge for S. During his last hours, girl and I prayed for his salvation. Now, I am sure, Tita Regine, that S is safe within his mighty arms. Hasta din na ng anay ang sulat ko, Tita Regine. Pasensya ka na sa agi ko. Bye and God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And P.S. Nagabot si Olive, bata ako nga babae, magulang ni S. Sa China siya ga-work. Pag Friday, August 25, lubong ni S. Birthday ni Olive. Nag-breakfast kami sa isa ka hotel sa city. Pag Saturday, damo visitors. Puruhan man haya ni S. Damo friends, relatives, wumiso, tanan sanda nag-arabot. Balik China si Olive sa hapon sang August 16. So hasta diri na lang, Tita Regine, and bye-bye. Again, Student Mom of Lambunaw.
Lola Ma'am, una sa tanan, I would like to say, extend my deepest condolences sa pagkadula sa imo anak nga si S. Yes, may mga na-mention ikaw, pati sini sa iya sa mga previous mga letters. And now, it's a sad news, no? Sharing, ati, wala na siya. But today, September 18, I would like to say, happy birthday man sa imo. So, happy birthday gid today, student ma'am. Do ka timely man, ngang imo sulat, ang aton nga nabasahan today. Well, what is a mother? Kadamo mga sayings, kadamo mga description, parti sa isa ka iloy, especially nagagululuwa, no? Every Mother's Day or dali nila ang Mother's Day. But what is a mother? Ang isa, no, nga nagatatak sa akon, a mother is on call 24/7 with no day off, free overtime, and cannot retire. There's no greater sacrifice in this world than the sacrifice of a mother. The sacrifice a mother makes for her child. Kaya kanami ba no, sining na-come across ko ng isa ka post, yung gin-share sa isa ka person, nalipat na ko sa iyang ngalan, regarding sa sacrifices nga pwede mahimo sa isa ka mother para sa iyang bata. And he says, ang kabugusan nga nahimo sa isa ka iloy para sa iyang anak is priceless. Hindi mabayran. Siguro, wala na sa mas mabugat pa nga pagsakripisyo nga pwede mahimo diri sa kalibutan sang sa sakripisyo nga mahimo sang iloy para sa iya anak. Correct? Whether ang wala man katapusan nga pagkahangawa para sa bata o kon ang unconditional love, ang pagpulaw bugtaw sa gabi, ang masamita nga pagtrabaho o kung ang kakulang sa tatsang pagtulong. Wala asang tinaga na pwede makadescribe sa mga pagsakripisyo na gina-go through sa isa ka iloy para sa iya anak. Yes, we all have our differences. Kung kaisa para sa aton, doon dito maintindihan ang aton nga iloy. Do kadamo lang sa ginasugo sa aton o kung ginapangayaw sa aton ang aton nga iloy. Apang kung aton panumdumon, kung ano ang mga pagsakripisyo nga ginhimo, kag himuon nila para sa aton. Nothing we could ever do ang pwede makumparar sa mahimo sa isa ka iloy para sa iya anak. Madamo sa mga iloy, nga ihungit niya na lang ang pagkaon, pero ihatag pa niya sa iya anak, bisan siya tuman kagutom. Or i-give up nila ang ila trabaho o kon career, kag ang ila personal nga mga handom para sa ila kaugalingon, para lang mahatagan ang ila anak sang pinakamaayo nga tsansa kag suporta para nga mangin successful. Ang iloy, mapulaw siya sa pagbantay kag paghulat nga makapauli ang iya anak para masigurado nga safe ang iya bata. So the next time nga ang inyo iloy may ginasugo sa inyo, just remember, it's already paid in full. A mother's sacrifice is not just kung ano ang iya ma-provide, but also kung ano ang hindi niya paghihatag o kung iya punggan niya ihatag just to protect her children. Ang pagsakripisyo sa isa ka iloy is the purest form of selflessness. Bangod, nagahatag siya nga wala nagapaabot sang anuman nga balik. A mother's sacrifice is a testament to her unwavering commitment to her child's well-being. Bisan halos hindi na masarangan bangod sang katigulangon, apang sa gihapon, ready nga magtatap sa iya anak, bisan siya nagakinahanglan man tani isang pagtatap kag pagpahuway. And this is exactly what happened sa imo, hindi ba da? Student mom. Madamo sa mga kahulugan ng pagkailoy kay nagapanguna amo ang pagtatap o nurturing nga amo ang central task gid. Nagapanguna nga buluhaton sang isa ka nanay. Ang pagtatap nagalakip syempre sa paghatag sang mga kinahanglanon sang isa ka bata kaangay sang pagkaon, bisti, kag ang pagpangapin sa ila o kung ang pagprotect sa ila. Nagalakip man ini sang pagpalangga, pagulikid, pagpatuon, kag pagtraining sa bata. So sa tanan nga mga nahimo kag pagsakripisyo sang isa ka iloy sa iya bata, the best description for that
is. It is priceless. And student mom, what you have given to your son Estong is priceless. Salamat for sharing your story. Again, happy birthday. Alas 2:41 ang aton nga oras, magapanumbalik ang kahapon lamang program. Nga karsada sa Pilipinas, amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kagin pangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon,
dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang Makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. This time, kumusta na ayhan ini siya? Ang sulat siya nga basahon natin today, pang-August pa ni. Lola Amparing, good afternoon, good day sa imo. May letter ka din, nga basahon ko. Dearest Tita Regine, or mahal kong Tita Regine, maayong hapon gid sa inyo tanan. Sa subong, inspired ako nga magsulat sang akon nga dati pa, no? Nga mga inagyan, natuhoy sa buwan ng Agosto. Bako sa inyo, pang-August pa no? Bisan medyo malabo ang akon nga paningin, pero pinipilit kong sumulat kasi nag-iisa lang ako sa ngayon dito sa bahay. Tita Regine, hindi ko sa gihapon malimtan ang akon nga mga naagyan sa nag-teach pa ako sadto. Sa kaluoy sang aton nga mahal nga Diyos, nakasaylo ako sa Banwa, sa Central Elementary School, bangod sa subject nga Pilipino pa sadto, no? So, buong Filipino. Nga tatlo kami nga nag-apply sa vacant position sa Filipino subject. Ang duha ka teachers, di sila mabaton, kay hindi sila yakabalo sang Tagalog. Ako, though feeling ko hindi ko man kaya, pero nakatanom sa isip ko nga, i-try ko gid para lang maka-transfer sa Central School. Balan mo, Tita Regine, almost 5 kilometers ang layo sang amon nga school. Isa lang ang pampasahero nga jeep sadto, kag bale, 10 ka kilometros back and forth ang lakat namon. Adlaw-adlaw, kag makapoy gidya. So bangod siguro sa sobra nga kakapoy, didto ni natabo, no? Nga after 8 years, nga nagbusong ako pero nahulog patita. Pagbuot sang aton nga Ginoong Diyos, kag wala tayong magagawa. Well, sad to ang celebration sang Linggo ng Wika, pero waay madugayan, ginislan ini sang buwan ng sariling wika, wikang Pilipino. Tita, hindi ko medyo malimtan, no? Nga every celebration, guest speaker ako sa mga elementary schools nga nag-celebrate, may program sa buwan ng wikang Pilipino. Tita, na dumduman ko nang, no? Nga almost tanan nga complete elementary schools ang ako na nga nakadtuan. Abi mo, tita, sang una-una ko gid nga nangin guest speaker ako, sobra-sobra ang nervyos ko. Nga hindi ko mapunggan ang pagpalamugnaw, kag kurog sang akon nga lawas, nga daw ginakuryente ang bilog ko nga lawas. Tita, hindi ko gid mapunggan ang palangurong, pero sa ulihi, na-recover ko man. Sa dalayon nga pagiging guest speaker or panauhing pandangal, sa doon nag-teach pa ako. Tita, enjoy man ako, kati gina-welcome ako sa tanan ng mga teachers, kag sa mga barangay officials sa isang audience. Magpauli ako, madamo man ang ginapadala or bring home nga mga pagkaon, mga manok. Tapos one time, tita, natapos ko na ang speech ko, pero silent pang audience. Ganiging kantahan ko na lang sang ang bayan kong Pilipinas.
nga ti may ang tanan man sa ako nga speech. Enjoy na enjoy man ako sa adto. At hanggang sa ngayon, palagi na nasa isip ko ang nakaraan. Tita Regine, basta gani, no? Bulan sa Agosto, hindi ko man makalimtan ang akon nga masadya nga mga inagyan sadto. Gani, sang ulihi, naging district coordinator ako sa Bugos nga schools sa Banwa namon. Tita, na-remember ko man sadto nga tani ipadala ako sa seminar o conference sa Cebu City, pero gindi sa irihan ko. Iti ambal ko, do hindi ko masarangan. Kaya hindi ako masteral, kag kulbaan pa ko yung magsakay sa eroplano. Lalong-lalo na, may seasickness pa. Tita, bisan hindi mo kaya ang isa ka buluhaton, kung may salig ka sa ato nga Ginoong Hesus, kag sa imo ka uglingon, mahimo mo man ang tanan, no? Kung nagasakripisyo ka, kag nakatanom sa imo isip, nga pila ka adlaw, no? Mangin successful ka, kag mangin happy ka, sa dalayon lang, no? Nga pagsisikap, kag pagpangayo sa aton mahal nga Diyos. So, Tita Regine, reminded ako sa subong, ang paghatag sang mahal na puong may kapal ng ating sariling wika na Tagalog sa buwan ng Agosto. Kasi ang dating yumaong Pangulo natin na si Pangulong Manuel Luis Quezon isinilang Agosto 19. At tuwing Agosto, ginaselebrate ta sa bilog nga Pilipinas. Sa tanan nga mga eskwelahan, bilang pagpahanumdum sa aton, nga bangod sa mga kabudlay, mga pagtitiis, ng yumaong Pangulong Quezon, ang bayan ng Pilipinas ay may kanya-kanilang sariling wika tulad ng mga iba't ibang nation o bayan sa buong mundo na may kanilang sariling wika. Naalala ko na sabi ng yumaong Pangulo, tayo na Pilipino hindi magkakaintindihan kasi iba-iba ang language tulad ng Cebu, Cebuano, Maynila, Tagalog, ang Visayas, Hiligaynon. Kaya pare-parehong Pilipino pero hindi magkakaintindihan. Hindi gaya ng ibang nation na may sariling wika. Kaya, huwag nating kalimutan ang buwan ng Agosto at ang utang na loob sa paghihirap ng yumaong Pangulong Manuel Luis Quezon. Gani nga bisan retired na ako, pero kung pag-abot sang bulan sa Agosto, gina-recall ko gid, no, ang mga kasadya, kag ang mga tiyempo sadto, no, nga permi lang ako, guest speaker, sa nagkalain-lain ng mga barangay schools sa amon nga Banwa. So, Tita, here's my love, kisses, and prayers to all of you, especially to you, mahal kong Tita Regine, and family. May God bless us all and more power to your program. Lovingly, Lola Amparin. So kaya pala, ang letter is halos in full Tagalog, no? Lola Amparin, kay ti pang buwan ng Agosto, buwan ng wika. Di sige lang buwan ng wika sa Setyembre na kita, no? But nevertheless, nabasa naton, Lola Amparin, kamusta na ikaw da? Hindi nugay pa kapoy, ha? Hindi nagay pa stress. Enjoy life lang every day. And smile. It makes you more beautiful. And salamat sa mga sandangkal na mga stories nga ginapalabot mo gid. Way ka ginagakamiss nga magpadala sa imong mga istorya diri sa KLP, kag of course ginaamat-amat naton ang inyong mga stories. So pamati ka lang dira every afternoon. Lola Amparin, salamat gid sa imo, and you take care. 55 minutes after 2 o'clock, mga panumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Akot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan. Sa aton nga winner sa liwat nga pag-interview naton this Saturday, September 21, AJ Sangimaras, please be ready to be here sa ini nga Saturday. Bago mag-alas 2 sa hapon, I hope nga ari ka na diri sa istasyon sang Bombo, diri kami sa may mapa, kag nakapa-Xerox ka na 2 copies sang imo nga ID. So see you this Saturday. Mga kabombo, basta iluyag nyo man ha, kamo ma-interview man diri sa KLP. All you have to do is share your story and wait. Basi kamo ang mapilian bilang aton nga winner. So share your stories now. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat kag ipadala sa kapalamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow with more beautiful stories nga igadulong sa inyo diri sa KLP. Nagahulat na si Toyang Ermitanya ang inyong makalingawan yung mga dramas every afternoon after ni Toyang Provincial Jail, and after that is Dear Diary. Balikay kita buwas sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon naman program. Good afternoon and God bless.